Nunnak le zeizong ngeitu na bia in zeizong na ser. Ṭhawnnak in a khatmi na bia zungzal in a hmun dingmi na bia cu ka ke ca mei-inn ka lam ca ceunak a si. Nunnak lam ding hmuhsaktu na bia in nunnak na pek. Na thisen in sual man na liam. Na fa si ding na ka thim. Zungzal nunnak na ka pek. Kan thangṭhat lai, khuaruahhar lianngan Bawi, kan biak lai, a lianngan Siangpahrang. Ka nunnak Bawipa cu thangṭhat, nunnak le zeizong sertu. Nunnak le zeizong ngeitu na bia in zeizong na ser. Ṭhawnnak in a khatmi na bia zungzal in a hmun dingmi na bia cu ka ke ca mei-inn ka lam ca ceunak a si. Nunnak lam ding hmuhsaktu na bia in nunnak na pek. Na thisen in sual man na liam. Na fa si ding na ka thim. Zungzal nunnak na ka pek. Kan thangṭhat lai, khuaruahhar lianngan Bawi, kan biak lai, a lianngan Siangpahrang. Ka nunnak Bawipa cu thangṭhat, nunnak le zeizong sertu. Khuaruahhar nunnak na bia, van le vawlei cu rawk hmanhseh, na bia cu a hmun zungzal lai, zungzal in Yahweh. Kam hnih har vainam nakin a har deuhmi na bia. Van le lei zeizong vialte cu bia thawngin na ser. Kam hnih har vainam nakin a har deuhmi na bia. Van le lei zeizong vialte cu bia thawngin na ser. Kam hnih har vainam nakin a har deuhmi na bia. Van le lei zeizong vialte cu bia thawngin na ser. Hramthawk le donghnak ngei lomi nunnak bawi na si. Kan thangṭhat lai, khuaruahhar lianngan Bawi, kan biak lai, a lianngan Siangpahrang. Ka nunnak Bawipa cu thangṭhat, nunnak le zeizong sertu. Kan thangṭhat lai, khuaruahhar lianngan Bawi, kan biak lai, a lianngan Siangpahrang. Ka nunnak Bawipa cu thangṭhat, nunnak le zeizong sertu. morning. 12 hlan deuh bak ah good morning ka van na ta. Nan tho ṭha maw? Nan Valentine caan hman zeidah nan lawh cio? Thawng kan van thanh hlan deuh ah midonnak kan van tuah ta lai. Khrihfabu ah a kan lengmi, a kan tlawngmi, khuadang in Khrihfabu dang nan um si ahcun zaangfahnak tein van kan dirpiak ta u law. Nan van dir lio cuahmah ah North Carolina, North Carolina khual kan nei maw tu kha? Kan hmu kho hna lo hika hin cun. Sen kan um rua lo. Sen kan lawm. Si, caan ṭha kan petu Pathian min thangṭhat si ko seh. Nai hrawng hi tlangrai tam ngai le Siambah Doku le kan EP zong an van dam deuh ngai i kan i lawm timi kha van chim kan duh. January thla i a dam cangmi zong kha daithlan ding si lo. A voi hnihnak i rai nih a phakmi hna an um le ti. Tu tukum rai hi cu van ti deuh van ti tuk deuh ngai. Tuchun kan GS te nupa zong kan i hmu hna kan i lawm. Vai ah nai ah nizan ah khan BD meeting zong tlamtling tein tlamtling ti thawng kan theih i kan lawm timi kha man chih kan duh. Khuatlawngmi Reverend Thawng Lian le EC upa Pu Nun Hre Ca zong thlacamnak rak philh hlah u timi zong kha van tenh chih ka duh ko. Si ahcun tuzing pangpar a kan hlutu hi Pu Ngun Hu le Pi Bawi Hnem an fanu Esther kum 17 tlin lunglawmhnak le cun Pi Sui Hniar Hnem a fapa Victor kum nga tlin lunglawmhnak caah Khrihfabu ah van pekchanhmi si. Kan na lawm tuk hringhran. Bawipa nih damnak in lamhruai hna selaw thluachuah in chap chin ko hna seh timi te kha van chim kan duh. Nai zarh ah Khrih Lai lei in ngaihchiatnak chungkhar pahnih nih kan tong i pakhatnak ah Pini pa Chanchan nu i a u a simi a ṭa a simi Pu Ngun Hlun kum 60 Fanṭhen khuami Halkha a kan liamtak ti thawng kan theih. Cun Pi Van Thluai Lian Chin nu i a ṭa Pu Thang Ceu kum 50 nih Tlangkhua ah nan rak theih ciami ralhrang pawl nih bom an thlaknak in a kan liamtakmi khan aa tel vemi si. Chungkhar hna pahnih na ngaihchiatnak kan hrawmpi hna. Inntuar a har ti hringhran ko lai. Bawipa tu nih hnem khotu taktak simi kan Pathian tu nih hnem ko hna seh timi kha hika hmun ah chim kan van duh. Kan hnulei zarh cawn nali le cawn ninga ni ah khan an chungkhar pahnih ten topinak thlacampiaknak kan tuah cang. Tlangkhua bom tlakmi kong he pehtlai in thla ni hra ni ah khan ralhrang hna nih bom an thlak i chunlingpi ah nunnak liammi pali an um i cun aa hliammi zong tam ngai kan theih hna. Khuami hna ca zong ah thla kan in campiak hna timi te kha van ten kan duh. Aa hliamkhuimi hna zong hmunkip ah an thlop hna i Aizawl phanmi zong an um. Tlangkhaw khuami hna nan dihlak kan thlacamnak ah nan tel ko timi te kha hika hmun ah van chim kan duh ko. Bawipa tu nih ṭha bik in in hnem ko hna seh. Nikum i kan lawmhmi Silver Jubilee kum 25 tlinnak magazine kha ṭuanvo neitu hna nih civui a dih hnu tu hin tlamtling tein cauk kha chuah si ṭhan ko seh ti kha khua kan rak khan i tukum chungah hin cauk chuah ding si. Tu hi a tlamtling dengmang cang. Le hi ah hin 2000 le 2000 kum in 2000 le kum 25 kar kum 25 chungah kanmah Khrihfabu chungin sianginn dihmi diploma dihmi college kumli dihmi master dihmi PhD dihmi vialte nan dihlak form kan in kuat hna i Viber khan Facebook zong kan van thlah lai i February thla ni 20 hlan te ah hin form kha na kan fill up piak lai. Hi magazine chungah hin nan min cuanter dih kan duh. Cucaah cun sianginn a dihmi vialte hika kan van tarmi hi screenshot ka van lakmi si. Nan min tling tein na kan ṭial piak lai. cun nan sianginn nan dihnak, cun nan degree, cun a tang cem khi nan dih kum, sianginn nan dih kum kha a cheu cu degree pahnih lam hna an um. Cucaah cun nan sianginn dih kum paoh kha tlamtling tein nan kan ṭial piak lai. A caan kan neih tuk lo caah atu thla dih sorry tu thla ni 20 hlan ah khan form kan rak thlahmi te kha complete nan kan tuah piak lai i kha i a pemi lawnglawng kha magazine ah khan na min cuanter a si lai caah khan tling tein bau lo tein nan kan fill up piak lai timi te kha sawm kan in duh hna. Auditor training kong nolh ṭhan kan van duh. Auditor hi atu kan chambau ngaingai. Kanmah Khrihfabu lawng si loin CBC USA tiangah auditor hi kan chambau ngaingai. Atu lio i biatak tein ṭuanvo a kan lakpiaktu minung pathum pali te lawng a si. Hi nu hmailei zei chim awk kan thei chim awk ṭha lomi si. Khuadang zong an i ṭhial kho, an rian zong an ngol khawh si. I ngol hna selaw atu hi audit tuahtu ding kan nei hnga lo i a leng ah minung fire hau hnga. A lenglei auditor hire cu a man fak ngaimi si. Cu lawng si loin minung kha kawl kan i harh ngai ṭhiamṭhiam ding kha si. Cucaah cun atu lio caan ṭhat lio te ah hin tunai kan van chimmi sianginn dihmi pawl, college dih cangmi, company kip ah a ṭuanmi nan um. Sianginn cachim tiang zong tampi kan in neih hna i cun college kai lio cuahmah mi hna zong kha kan in sawm hna i na min rak pe u. Accounting cawngmi pawl zong kha requirement in account vei ah auditing class in nan rak lak i sihmanhsehlaw a taktak na hman lo si ah khan cun nan philh viar lai. Cucaah cun college kai liomi, college dih cangmi hika min ṭha tein rak kan pek piak u law Khrihfabu ca hin zaanghlei rak caw ve u tiah kan in sawm ko hna. Le min peknak kha hika bookkeeper sinah ngunte sinah si lai. Le min pemi tlamtlin hnu ah khan training date kha ani le caan kha kan in thanh te hna lai. Hikan slide pahnih kan van tar i a pakhatnak hi ni 28 ni i Church Council CC member vialte caah kan hrihmi leadership training kong a si. Min hika hmun ah tlamtling tein kai khawh kan i zuam hna lai. Zinglei pahra in breakfast ei khawh kan ra lai i zanlei pali le cheu tiang si lai. Chuncaw kan i dang hna lai. Cucaah cun atu te hin timhlamnak rak kan neih piak u law ahohmanh bau lo tein CC member vialte kan kai khawhnak ding kan in sawm hna. Training petu hi Reverend Tabik Lian si, leadership lei ah PhD kai cuahmah liomi si. Mino kan i bochan ngaimi kan pastor pakhat si. Tlamtling tein kai khawh zuam hna usih timi kha kan van sawm hna. A pahnihnak hi kan hnuai zarh ah kan music director nih a thanh cangmi khan nolh ṭhan kan duh. Kum sarih cung paohpaoh music aa pe pahmi a huammi paohpaoh cu Khrihfabu ca hmailei hman ding minung, minung tampi kan herh lai caah hin ṭan rak lau law nu le pa zong nih khan nan fale kha rak kaiter hna u timi kha hleice in sawm kan i duh hna. Acoustic guitar kan i chimh hna lai, piano kan i chimh hna lai, solfa zong kan i chimh hna lai. Min pek caan tu cu ni 27 tiang lawng a si lai caah hin tuan ah na min rak pek ding in kan in sawm hna. A rate zong kan van ṭial chih. 300 minung pakhat ah minung pahnih si ahcun 500, minung pathum si ahcun 700 tin kan van ṭial i hi zong hi a lenglei rate kan van tah cun a hlawk ngaingai. Cucaah cun ṭan la te nu le pa zong nih khan fale kha min rak kan pek piak u timi te kha thanh kan van duh ko. Hal chap duh nan duhmi um si ahcun kan director sinah hal khawh a si. Israel tlawnnak kong sawm kan i duh ṭhan hna. Min pemi nan um pah cang rua ti kan ruah. Peri lomi zong tu thla dih tiang lawng pek awk ṭhat lai caah khan a caan lio te ah last minute hngak lo tein min rak pe u timi ti kha sawm ṭhan kan i duh hna. September 13 in 23 karlak kal si lai. Citizen simi passport neimi lawng sok khawh si lai, kal khawh si lai. Cun a dih ding zat hi thonga hrawng estimate kan suai i thonga dak tam zong si kho, tlawm deuh zong si kho. Cun min peknak cu AP Van le admin Ruth Bochin Parson ah si lai. Cun min pek tikah khan min tling, cun date of birth te pawl kha tling tein na ka pek piak la timi te kha sawm ṭhan kan duh, duh ko hna. Donghnak ah hika inn caw tharmi inn aa ṭhialmi vialte a caan chung te ah office lei ah zaangfahnak tein thawng rak kan thanh piak timi kha sawm kan i duh ṭhan hna. Cun chungkhar sinah inn te ah thlacam duhmi zong pastor te sinah hika sawm khawh peng kan si. A tam deuh cu Friday hin thlacam piak a si tawn i cu lawng si loin Friday thlacam zong hi rak i tel ve u tiah nu le pa vialte sawm chap kan i duh hna. Umkalnak ah lungretheih ding si lai lo. Don thlah kha ṭuanvo kan i lak hna lai timi zong kha van sawm chih kan i duh hna. Cun pumh lio ah nau hnuk dinhnak kha hika pulpit hnulei green room ah hin tlamtling tein kan in chiahpiak hna i hmun dang ah kal loin hika room te hin rak kan hmanpiak u timi zong kha sawm kan i duh hna. January thla ah khan wheelchair pakhat kan cawk i parking le building karlak biakinn karlak ah khan hman a duhmi a dam lomi nan um si ahcun wheelchair pakhat kan nei timi zong kha thanh kan i duh hna i hman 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 a herhmi minung kan dem sual si le wheelchair zong kha cawk chap kan i tim timi zong kha chim chap kan van duh. Vial sala i hrelhmi um sual si le karlak ah tenh khawh kan van zuam te lai. Hallelujah. Caan ṭha caan sunglawi a kan zaangfah i an i thiang ni zongah amah thangṭhat kho dingin hika hmun ah a kan pumkhawmtu kan biakmi kan Pathian a min thiang thangṭhat in um ko seh. A si ni a si ahcun Bawipa ṭihzahnak he kan zaten hmunkhat ah kan dir hna lai i Baibal kan baihatmi kha kan relṭi hna lai. Kha hmunkhat ah relṭi hna u sih. Job dal sarih caang 17 in caang 18nak. Minung hi zeidah a si i hiti ko hin biapi ah na rel? A cungah na ruahnak na chiah i ni zing fatin na ve i zeitik paoh ah na hneksak lengmang. Cathiang kan relmi Bawipa nih kan zate caah thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Hi Bible ca hi meditate ka van tuah ve le ka vai ka bai hat pah khan ka ruat lengmang le ka ruah pah ah khan ka nunnak ah cawnpiaknak pakhat a rak rami a um. Cu cawnpiaknak cu zeidah a si ti si ahcun atu lio ah hin US acozah pi nih hin Kawlram kong khi a ruah. Kawlram kong hi nifatin in zeitindah ka sersiam la ti khi a ruat. Cu Kawlram lawng hmanh cu siloin a hlei tein Laitlang kong khi a ruah i biapi ah a chiah i cu lawng siloin nifatin in zing fatin in zeitin thla hi miphun hna hi kan sersiam hna la an ral tei lawng siloin vawlei an nun chungah hi ram i an nun chungah khin zeiti tein kan sersiam hna khin dah a ṭhat bik la i hlawknak an co bik la. Cucaah cun nifatin hi van hneksak tuah hnik hna usih. Zeiti zawn khin thla a ṭhat cem la ti khi ma khi khi cawnpiaknak hi kan nunnak ah hin i Bible ca ka bai hat lio khan a rak rami a si. Le cucu i kan nunnak i a van ra ṭhanmi cu zeidah a si ti si ahcun cu tluk in US cozah pi nih khin Kawlram hmanh ah Kawlram hmanh ah siloin Kawlram lawng siloin Kawlram hmanh ah biapi deuh in Lairam van chi ai cu tluk i a ruah a si si ahcun minung hmanh nih cu tluk i an kan ruah ding ahcun zeitluk in dah kan hna khi a va ngam hnga? Zeitluk in dah daihnak hin kan khah hnga? Zei bantuk harsatnak, mitthli tlaknak, lungretheihnak kan ton zongah khin kan tuar thiam ko la. A tuar zong hi kan tuar khawh ko hnga. Cutluk i minung le minung zawn i ruahnak le minung le minung i sersiamnak hmanh ah cutluk in biapi kan chiah i kan thinlung kan hei bunh ahcun lianngan bik Pathian, van le vawlei a ser i zeizong vialte cungah nawl a ngeitu Pathian nih hin ka kong a ka ruah. Hallelujah. Zing fatin in a ka vehvat le ka ṭhatnak bik in a ṭha bik in a ka hneksak lengmang le ṭhatnak ding ka nun a ka sersiam ko timi hi a thar in keimah ka nunnak ah cu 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 Bawipa cawnpiaknak a rak rami a si le ya hi Pathian bia hi a thuk tuk hringhran ṭung, a lian ngan tuk hringhran ṭung timi te kha tuzing caan ah hin thazaang Pathian bia in ka van lakmi te kha kan kan seherh duh ve hna. Mati hin van ka zul ta u law hmun khat ah thla kan cam hna lai. Bawipa nih a ka ruah. Nifatin a ka veh. A ṭha bik in sersiam dingah kan nun hi a kan heksak lengmang. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Na ke na vorh kha Bawipa nih thluachuahnak an pe seh van ti ta hmanh. Amen. Cucaah cun kan zate Bawipa hmai ah kun hau sila Bawipa kai lawm tuk hi tluk sunglawi le hi tluk in makong na ka ruah peng kar i thei lo hi lian ngan bik Pathian kai lawm tuk tiah Bawipa sinah thla cam hna usih law kan thinlung dihlak kan nunnak dihlak in Bawipa kan thangṭhat hna lai tiah kan sawm hna. Bawipa hmai ah kun hna usih. A liannganmi kan Pathian Bawipa na min thiang thangṭhat in um ko seh. Tuzing caan i Bawipa na fanu, Bawipa na fapa le hna na kan dawt i kan cung i na vel ngeihnak hi maw a liannganmi Pathian a thuk in a sang tuk hringhran ko ee. Bawipa kan kong he na ruah i Bawipa le ka Pathian nung zing fatin ni fatin hi Bawipa na kan veh vat i Bawipa le ka Pathian nung kan cungah hin Bawipa le ka Pathian nung na lung na bunh i Bawipa zeitik hmanh ah kan nun sersiam dingin le tharchuah dingin Bawipa kan nunnak ah na sunparnak na langhter lengmang mi Bawipa tuzing caan ah na biathiang na kan theihter ṭhan caah hin ka Pathian kan i lawm tuk ee na min thiang thangṭhat in um ko seh. Tuzaan ah Bawipa le ka Pathian nung hna a ngam lomi hna Bawipa lungretheihnak nun nih Bawipa phurrit nih nun a zalhmi hna kehkuainak nun nih Bawipa le ka Pathian nung nunnak ah Bawipa a ṭemṭawnmi hna mitthli tla le tuar kho loin Bawipa ngaihchiatnak thihlonak a tongmi hna na fale kan zate cungah hi na bia nih a thar in kan nunnak kan hnemh ṭhan selaw nangmah thangṭhat nun nangmah sunpar pek nun in Bawipa zia hi tluk in na ka dawt i ka kong na ruah i ka ca hrangah a ṭha bik in na ka hruai lio caan ah hin zei ruangah dah ka nunnak ah thil fate a cangmi cungah hin ka ngaih a chiat lai zei ruangah dah lungkuai in ka um lai ka tho lai i Bawipa nangmah cu kan thangṭhat lai nangmah cu kan biak lai nangmah na ṭhatnak nangmah na sunparnak cu ka nunnak nih Bawipa lianngan bik Pathian na sinak cu a langhter lai ti nun in kar a hlangmi kan si chinchin nak ding caah thlaw kan chuah hram ko kan caan nangmah na kut cak chungah kan in chanh kan nunnak na kut cak chungah kan in chanh ai dawh bik le a thuk bik le a thlum al bik in Bawipa nihin ni caan zongah nangmah nih kan kom ṭhan ko tiah Jesuh Khrih na min pakhat lawng bochan na sinah zaangfah nawl in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Nifatin in nang kan har, nifatin in nang kan dawt. Nifatin in nang kan herh. Nifatin in nang kan duh. Nizan nakin nihin ah. Nizan nakin nihin. Bawipa cu ka khamhtu a si. Jesuh ka Bawipa cu ka khamhtu Khamhtu khuaruahhar ngai a si. Khamhtu khuaruahhar ngai a si. Lungpi chungah ka thlarau kha a thu i lawmhnak tiva kha ka hmuh hna. Jesuh ka Bawipa cu ka khamhtu a si. Jesuh ka Bawipa cu ka khamhtu a si. Ka thilri kha a ka lakpiak. Amah nih a ka dawng i ka ril lai lo. vialte hna ka sinah ra tuah u, dinhnak kan pek hna lai. Ka seihnam kha i bei u, kei cu nunnem le mi toidor ka si caah ka nawl hi cawn ve u, cun dinhnak kha nan hmuh lai. Ka seihnam cu a bei a nuam i ka thil cu a zaang, tiah a ti. Kannih kan sual sifah ingtu kan Bawi Jesuh a si lai. Kannih kan sual sifah ingtu kan Bawi Jesuh a si lai. Pathian sinah kan duh vialte ahcun a ṭha dah hnga? Ngamnak tampi um lo Ngamnak tampi um loin Vanah ngeichiatnak kan ruah. Kan duh vialte Pathian sinah hal loin kan um cang. Fahnak le tukforh kan ruah. Fahnak le tukforh kan ruah. Dawtnak in kan um dah. Kan lungput nih rawk in hlah seh. Pathian sinah thlacam u. Sifah ruahnak ah Sifah ruahnak ah an changtu. Bawi khuazei ah na hmu maw? Kan ngaihchiatnak kha Jesuh Pathian sinah thlacam u. Zaangngei lomi kan si cio maw? Zaangngei lomi kan si cio maw? Kan thil kha a rit tuk dah. A sungmi kan khamtu Jesuh a ngei lai kan hal tikah kan hawi nih an kan hlawt ahcun Pathian hawi sinah chim u. A kut in an la kan bawmh lai. Nuamhnak kan hmu lai lo. A kut in an la kan bawmh lai. A kut in an la kan bawmh lai. Nuamhnak kan hmu lai lo. Amen. Kan zate kan chu hna lai. Baibal ca kan vun rel ta lai. Korin cakuat pahnihnak dal kua cang ruknak in cang riatnak tiang. Hihi philh hlah u, thlaici tlawmte a tuhmi nih cun theipar tlawmte a zun tawn, tampi a tuhmi nih cun tampi a zun tawn. Cucaah nanmah le nan lungthin nan i thleh ning cio in rak tho u. Nan thawh tikah i ngaihchih bu le hnekchom in si hlah seh. Lunglawm tein a thomi kha Pathian nih a dawt hna. Pathian nih cun nan herh leng tiangin aan pek khawh ko hna. Cucaah nanmah ca i nan herhmi caah khan nan i zat tiangin nan ngei zungzal ko lai i thil ṭha tuah nan duhmi ca i nan herhmi caah khan a zat leng tiang hmanh nan ngei ko lai. Thla kan cam lai. A kan daw biktu kan biakmi kan Pathian Bawipa, thawhṭhan ni sunglawi dam tein na kan phakter i nangmah thangṭhat kho dingin hika hmun ah minung hi vial na kan pumhkhawmh caah kan i lawm. Hmasa bik ah na min thiang thangṭhat si ko seh. Tu caan zongah peknak in rianṭuan kho dingin caanṭha sunglawi na kan serpiak i cheuhra cheukhat in siseh, thawhlawm in siseh, mission rianṭuannak ca siseh, mihar bawmhnak ca siseh, a dang a min in kan chim thiam lomi a phunphun kan rak pek i Bawipa kan Pathian hi chawva vialte hi nangmah na min sunparnak ca le na biatak a karh khawhnak hnga ding caah thlaw rak kan chuahpiak law rak kan hmanpiak ko tiah nangmah sinah kan in pek. Pathian Bawipa petu vialte nunnak zongah na bia nih na kan cawnpiakmi hmuh lei nak in pek lei hin lunglawmhnak a um deuh timi thluachuah kan co chinchin khawh cio nakhnga thluachuahnak he lamhruai chin cio ko hna tiah thla kan cam. Nihin chun i kan i pumhnak a tangmi zongah na min sunparnak he caan hmangtu vialte nih caan an hman khawh dih nakhnga kan caan vialte zong a thar nangmah kut thiang chung pek buin hi chawva vialte le kan caan na kut thiang ah pe in a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min pakhat lawng bochan in lunglawm tein thla kan cam kan Pa Pathian. Na thazaang a der maw, na thinlung a zaw maw, na hawikom ṭha bik nih na sin biatak a chim ti lo tikah na nun re a thei maw, ruahchannak a dong maw, na tuah cia thil vialte zeihmanh lo thil i an cang dih tikah na nunnak Jesuh pe law na thilri na sinah chia a dawtnak le zaangfahnak nih an hlei lo an kaltak lai lo zumhawktlak hawi ṭha a si bochan tlak unau a si na sinah zungzal in a um a nunnak pek tiang in an dawt. Na tuah cia sualnak hna na nunnak thlalang bang an lang i cun nun nih misual bik na si an ti lio caan le na thinlung nih a hngalh thil ṭha lo a si ti sihmanhseh caan tampi tuah lo ding tuah in na caan an liam tikah na nunnak Jesuh pe law na thilri na sinah chia a dawtnak le zaangfahnak nih an hlei lo an kaltak lai lo zumhawktlak hawi ṭha a si bochan tlak unau a si na sinah zungzal in a um a nunnak pek tiang in an dawt rethei le thilrit vialte ka sin ra dinnak kan pek lai ka sinah mi bei na thilrit a zam lai na sualnak cu senduk bangin sen in tam ko hmanhsehlaw kan thianter lai hurha bang na rang lai a biakamnak a si ca na nunnak Jesuh pe law a kut cak ṭhawnnak khan man na chim hlan in na herhmi a hngal an tei piak lai an. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Lathiang dawh a kan sakpiaktu Mary cungah kan i lawm. Bawipa nih a sunparnak ca ding ah hmang chin ko seh. Upa si i cawnnak kan van peh ṭhan hna lai i Tuni hi biafang pahnih te van chim ka duhmi hi theophany timi le anthropomorphism timi te hi mah pahnih te hi van chim tuni hi ka van chim dingmi a si lai. I Genesis pakhat 26 kan zoh tikah kan van hmuh khawhmi cu atu cu minung kan ser cang hna lai, kanmah mui an keng lai i kanmah he kan i lo lai. Ka khakha minung an ser lai ah Pa Pathian le Fapa le Thiang Thlarau bia an i ruahmi kha a si i Pathian nih minung kan ser tikah kanmah muisam in kan ser lai an ti tikah khin cucu zeidah a sullam a si hna timi khi ai fiangmi zong tampi kan um kho men, ai fiang lomi zong tampi kan um kho men. I Johan pali 24 nak kan zoh tikah Pathian nih kei cu thlarau ka si ti. Cucun Luka 24 39 kan zoh tikah Thomas nih Jesuh Khrih kha a thawhṭhannak kha a zumh lo tikah Jesuh Khrih nih a timi cu thlarau nih cun ruh le sa kha a nei lo tiah a ti i cucun thlarau cu Pathian cu minung pum bantuk hi a neimi a si lo. Cuti si ahcun minung pum bantuk a neimi a si lomi Pathian nih minung kha kanmah muisam in kan ser lai ti an ti tikah khin cucu zeidah a si ne ti kha a ruat balmi zong kan um lai i a ruat hua sasai lomi zong khi kan um kho men. Le hi zawn ah kanmah muisam keng in minung kan ser lai ti an ti tikah hin kan pum hi a lenglei in kan hmuh khawhmi kan mit te hna, kan kutdong te hna, kan pum te hna hi an chim duhmi si lo. Kanmah muisam in kan ser lai ti an timi cu minung nih kan neihmi khua kan ruah khawhnak, duhthimnak kan neihmi te hna, kan emotion te hna hi hi pawl hi an chim duhmi kha si. Cucun Pathian cu kan theih a haumi cu minung bantukin pumsa a neimi a si lo. Kha kha pakhatnak bik ah kan i fian kha a hau. Kha kha kan i fian lo si si ah khan cun a nungmi Pathian kan bia kan ti lio ah hin siasal biak zong hi a rak fawi te. Le atu ah kanmah Khrihfabu chung zongah Micheu cu nan inn ah khan Jesuh Khrih hmanthlak vailam an tah lio zong siseh, cun atu bantukin podium cung i a dir lio zong khi siseh, cucun a thinlung te heart tein an tuah i a ceumi tete zong khi siseh, ai tarmi a chiahmi tampi kan hmuh hna nan um. Khakha hmanthlak a chiah tiang kha a poi lo nain a hmaika kha hmanthlak nan Jesuh Khrih hmanthlak nan tarmi hmai te pawl hna i nan kal i thla hna nan cam sual si si ah khan cun kha kha cu siasal biak siasal biak pakhat bantuk a si cang. Cucun thla hna nan van cam cuahmah lio i Pathian timi zawn ah khan nan inn le nan lo ah nan tarmi Jesuh Khrih hmanthlak minung nih an suai chommi hna kha nan mithlam ah a cuan si si ahcun khakha lila zong kha siasal biak pakhat bantuk rak si. Takhan Satan nih zumtu a tam, a tam u a kan hlennak. Zumlotu hna bantukin a hlei in Buddhist hna bantukin minung nih serchommi para hmai ah kan khup kan i bil in kan bia lai lo nain kha minung nih an serchommi Jesuh Khrih hmanthlak kha Jesuh Khrih a si tiin kan ruah i kha minung nih suaichommi pi kha Jesuh Khrih chawnh hna in kan chawnh sual Pathian chawnh hna kan chawnh sual si si ahcun siasal biak dawh a si khah timi kha zumtu nangmah le keimah nih cun kan theih bak a hau. Zeiruangah Pathian cu thlarau a si. Cucaah cun nawlbia pahra pekmi lak zongah pahnihnak ah ai telmi cu kha bantuk milem pakhat hmanh nan ser lai lo timi kha Pathian nih nawlbia a rak pek hna na tein Israel mi hna an tom bia kan zoh tikah kan hmuh lengmang mi cu siasal biak ah an tlu lengmang ti kha kan hmuh lengmang mi kha si. Acun minung hi Rom pakhat 25 chungah kan hmuhmi cu minung nih hin thil pahnih lawnglawng hi kan biak i sertu a biami le sermi a biami ti lawng hi kan si. Sertu kan timi cu Pathian hi si i sermi kan timi cu Satan kha si. Satan tu nih hin a phunphun in minung sinah a vai langh i a caan ah Muslim hna sinah cun Mohammed hmang in revelation kha a va tuah i cucun Buddha sinah khan cun enlightenment kha a va tuah i a dang tete zongah khan a phunphun in ai langh na tein an rak biak taktakmi cu sermi a simi Satan kha rak si. Nanmah kanmah cu zumtu kan si cang caah zeitik hmanh ah Satan min in Satan kha kan bia lai lo na tein i ralrin lo ahcun Pathian a nungmi Pathian kan bia kan ti lio ah hin Satan zong rak biak khawh si. Korin kuat khatnak pahra a cang a cang kha ka van philh 28 in 30 ka hrawng ah kan hmuhmi cu zumlotu hna nih raithawinak an tuahmi vialte cu khuachia sinah raithawinak an tuahmi si ti. Cucaah cun nanmah le kanmah zong Pathian tiah kan ti tikah hin minung nih an ser chommi, an suai chommi hmanthlak hi maw kan mithlam ah i suai lai u cih. Pathian cu thlarau a si ti kha a hmasa bik ah hin van chim ka duh i Cun theophany timi cu theo timi cu theo timi cu Pathian God tinak si i phino ti cu appear tinak khi si a lang tinak si i Pathian kha Pathian kha ai langh tinak khi si. Cun kan hnu zarh le zarh nawl ah khan ka rak chimmi cu Pathian nih biaphuan a tuah tikah khan a caan ah cun prophet hna hmangin a phunphun in biaphuannak a rak tuah. Kha lawng hmanh si loin Biakam Hlun chungah hin Pathian nih amah hrimhrim kha i lang in Israel mi hna sinah cuti silo minung pakhat pahnih sinah Pathian kha ai phuang in ai langh lengmang. Genesis hna kan zoh tikah Pathian nih Abraham sinah ai langh. Cucun Genesis 18 zongah Abraham sinah khan ai lang i cucun Jacob sin zongah khan ai lang i Moses sin zongah khan Pathian kha ai lang i cucun Micah nih a hmuhmi vision te hna Isaiah nih a hmuhmi vision te hna Ezekiel nih a hmuhmi Pathian sunparnak vision te hna cucun Johan nih a hmuhmi Pathian hi Pathian a bawi ṭhutdan vision a hmuhmi vialte hna kha Pathian nih theophany timi in ai langhnak ai langhnak kha a si. Cun ka hin a hmanthlak te ka van langhter i ka hin Pathian nih Jacob hmang Jacob sin zongah siseh cun Abraham sin zongah Moses sinah burbuk zong in siseh cucun hi Joshua sin zongah Pathian a rak i langhnak kha a si. Le Biakam Hlun kan rel tikah hin a caan ahcun Pathian hmai timi zong khi kan hmuh caan um lai. A caan ahcun Pathian kut timi zong khi kan hmuh caan um lai. A caan ahcun Pathian ban timi zong khi kan hmuh caan um lai i a caan ahcun Pathian nih khin van in vawlei kha a van zoh timi kan hmuh caan zong khi um lai. Pathian mit te hna khi Pathian ke te hna khi kan hmuh caan um lai. Cuti si ahcun tuan i ka chim cang bantuk khan Pathian cu minung bantukin pumsa a neimi a si lo natein zeiruangah dah a hmai, a ban, a kut, a mit te hna hi, a ke te hna hi zeiruangah dah Cathiang chungah khan cakhan ai langh lengmang ti si si ahcun ai langhnak te kha a sullam khi a rak um. I Genesis paruk paruk hna kan rel tikah Pathian nih minung an sual kha a hmuh a van theih chin lengmang tikah Pathian nih minung a ser kha ai ngaichih ti. Cucaah cun mah hihi Bible ca a relmi le Bible ca a ruat pahmi nih cun ya Pathian nih cun zeizong vialte hi a thei dih cia lo maw? Zeiruang ah dah Pathian cu ai ngaichih hna ti kha Bible a ruat pahmi nih cun kanmah kanmah question kan i tuah lai. A rel sasai lomi, a ruat sasai lomi nih khan cun a ruak zong kan thei lo kho men. Pathian le i ngaichih timi cu hmunkhat te a kalṭi khomi si lo. Cuti si ahcun zeiruang ah dah ngaihchih timi cu Bible caah khan a hman ne a caan ahcun Pathian cu hnahchuaknak Pathian a si ti. Cun Pathian cu a thinlung kha ai thleng a ti. Pathian kha a lung a nem. Pathian nih a theih ṭhan. Khata pawl hna kha kan hmuh tikah hin a caan ahcun Pathian hi philh a hmangmi maw si ne ti zong khi Bible caan ah a van rel pahmi a ruat pahmi nih cun kan kan rel tikah a ruat pahmi nih cun kanmah le kanmah kha pawl kha question kan i hal dingmi pawl khi a rak si. Cuti si ahcun ya Pathian cu a lung hna a nem ṭhan i a thinlung hna ai thlen ṭhan i a ngeih hna a chiat ṭhan i hnahchuahnak a neih ahcun Pathian tinnak ngai cu a si ne maw ti kha biahalnak hal awk a ṭha lo. Le kan theih bantukin Efesa dal khat caang thum chungah kan hmuhmi cu Pathian nih van le vawlei a ser hlan ah hin nangmah le keimah cu Khrih chungah thim cangmi kha kan si. Adam le Eve zong kha sual ah an tlu lai ti zong kha Pathian nih a ser hna lai ning a rak theih tuk cang. Thei hlah seh law Pathian tling sinak kha a nei hna lo. Pathian tling si ti lo ahcun biak awk a tlak ti hna lo. Kha vialte zong kha Pathian nih a theih cia dih. Kha vialte a theih cia dih ko si si ahcun zei ruangah dah Pathian nih Pathian he ai ngaichih timi bia hna hi Pathian nih a hman hna? Zei ruangah dah hnahchuak Pathian ka si ti hna hi hi pawl hna hi a hman hna? Caan ahcun kha bantuk tete nih khan kan lung khi Baibal ca kan rel tikah a kan buaiter khawh men. Kha vialte Pathian nih a caan ahcun an hman tawnnak cu ka hin anthropomorphism timi anthropology tiah kan ti si sia khan cun anthropology cu the study of man ti si i minung kong cawnnak kha si. Le morphine timi cu sinak mu form si lo si le shape ti khi a sullam khi si i Pathian kha minung sinak hmang in bia a chim tinak khi si. Cucaah cun Pathian nih Pathian kha ai ngaichih kan ti tikah khan Pathian nih hmailei kong kha a rak theih lo in a cangmi thil a cangmi chom in Pathian kha thil a cawngmi si lo. Ai ngaichih Pathian cu hnahchuak Pathian si ti pawl a chim tikah khan minung sinak tu in Pathian nih minung kha an rak kan chawnhnak tu khi a rak si. Le kan nih hika i a pummi cu upa lungfim deuh lawngte kan si. Innchungkhar ah kan fale kum khat kum hnih kum thum tete kan chawnh hna tikah anmah an kum hoih ning tein an i fian khawhnak ca dingah kan chawnh hna bantuk te khin Pathian nih hin minung kan sining hoih tein an rak kan chawnhnak hi a rak si. Cucun Pathian ai ngaichih kan ti tikah khin hmailei kong zeihmanh a theih lomi si loin minung kan i fian khawhnak ca dingah minung holh in Pathian nih an rak kan chawnhnak tu khi a rak si. Le cuticun Biakam Hlun ah hin Pathian hi theophany timi le anthropomorphism timi hin Pathian hi a rak i langh lengmang i kha vialte a rak i langhmi zong kha caan tawite caan khat ca te lawngah khin Pathian khi a rak i langh tawn i a tling khatkhat tein ai langhnak cu Fapa Jesuh Khrih hmangtu khan a rak i langhmi kha a si i cuacun Biakam Hlun ah cun prophet hna hmang zong in siseh cucun amah Pathian lila zong kha a caan ah cun hi minung sinak zong in siseh cucun hi mei zong in siseh min mei zong in siseh Pathian kha a phunphun in ai langh lengmang. Pathian nih a ka hmumi cu an thi lai ti le a caan ah cun Bible ca chung kan rel tikah khan Pathian kha hmaitonh ten kan hmuh ti an ti tikah khan mah kha Pathian nih minung sinak hmang in Pathian nih a rak i langhnak kha a rak si. Le kha bantuk te kha Bible ca kan rel tik zongah kan vaivuanh lo dingmi pawl kha van chim ka duh i cuahcun Biakam Hlun chungah cun Pathian kha amah Pathian lila zong kha a phunphun in ai lang i cucun prophet hna hmang zong in Pathian nih khan ai lang i cucun amah Pathian lila hmang zong in Pathian kha ai phuan i prophet hna hmang zong in ai phuan i a caan a cu a ti tikah Pathian cu Jesuh Khrih hmang in ai lang i kha Jesuh Khrih kha hmuh khawh lomi Pathian kha Jesuh Khrih lila kha a rak si. Le cucaah cun Biakam Hlun chungah khan Pathian kha a phunphun in ai langh na tein Biakam Thar chungah cun Biakam Thar chungah cun Hebrew pakhat pahnihnak ah kan hmuhmi cu a hlan lut a luan ciami caan ah cun Pathian kha a phunphun in prophet hna hmang in kan kan pi kan pu hna hmang in Pathian nih a kan chawnh ti sihmanhsehlaw a donghnak bik ni ah cun Pathian nih a fapa hmang in a kan chawnh a ti. Cucaah cun cu fapa cu Jesuh Khrih kha si i Jesuh Khrih hi Pathian nih a phuan hnawh bik a phuan hnawh chan duh bikmi a si i kha Jesuh Khrih hmang in chimh a kan duhmi, cawnpiak a kan duhmi, theihter a kan duhmi Jesuh Khrih hmang in a kan chimh a kan cawnpiak. Cuacun Jesuh Khrih kan timi cu Pathian bia kengtu a si. Le Rom dal hnih, Rom dal thum caang hnih, Hebrew caang nga caang 12, dal nga caang 12, Peter kuat khatnak dal li caang 11nak chungah cun Mirang ca khin cun oracle timi khi a hman. Cu oracle timi cu ka hin West, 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 Merriam-Webster nih a sullam tin a van langhtermi cu theih lomi kan theih lomi ai thupmi vialte kha phuannak hmunhma si a ti. Cucun kha minung hmang khan Pathian nih ai timhmi kha a phuan a langhter a ti. Cucun nawl nawl ngeihnak a neitu a si i nawl a kan petu a si i biakhiahnak lakah a sang bikmi nawl a kan petu a si ti i cucun Pathian nih a kan pehtlaihnak hmunhma a si a ti. Cuacun Jesuh Khrih hmang in Pathian nih hin minung hi a kan pehtlaih i Jesuh Khrih hmang hin a kan chimh i Jesuh Khrih hmang hin Pathian nih a kan cawnpiak. Cu Jesuh Khrih lila zong cu Bible ca nih hin a sawhhnawh duh bikmi, a chimhnawh duh bikmi, a phuanhnawh duh bikmi kha a si. Le cucaah sorry Rom 16 25 Rom 16 25 26 chungah kan hmuhmi cu Pathian cu sunparnak pe u sih. Ka chimmi Khrih kong thawngṭha le kan hnulei chan tampi chung aa thupmi biathli kha phuan a si nain Pathian nih cun nan zumhnak ah fek tein an dirter khawh hna lai. Atu cu kha biatak biathli kha profet hna ṭial bang khan phuan a si cang i zungzal hmunmi Pathian nawl bangin mi vialte nih an zumh i a nawl cu an ngaih nakhnga miphun dihlak sinah chim a si cang a ti. Cun Pathian nih a van phuanhnawh a van phuanhnawh bik taktakmi cu Jesuh Khrih kha a si i atu ahcun mi vialte sinah khan phuan a si i Biakam Hlun chungah cun Pathian cu theophany zong in timi zong in ai ai lang i cucun hi minung sinak zong in ai lang i sihmanhsehlaw a ni le caan a cut tikah Johan dal khatnak caang 14nak ah cun bia cu minung ah a cang i kan lakah khua a rung a sa a ti. Le hruaitu kha zaangfahnak tein van chuak cang u law Johan 16 14nak ah cun keimah nih ka rak in chimhmi hna chung khan an chimmi hna cu a lakmi a si lai caah keimah kha a ka thangṭhat sunparnak a ka pek lai ti. 13nak a ti ṭhanmi cu asinain biatak phuangtu thlarau cu a rat tikah biatak Jesuh chungah cun an luhpi hna lai tiah a ti. Cun Biakam Hlun chungah hin Pathian nih a phunphun in a rak i phuanmi vialte kha a tak in Jesuh Khrih sinah hin a tak in a tlin cang caah cu Jesuh Khrih nih a tuahmi vialte kha Thiang Thlarau nih atu nanmah kanmah sinah hin atu zongah a phuan cuahmah i a luan ciami caan zongah a phuan i atu zongah a phuan i hmailei zongah hin Thiang Thlarau nih hin a phuan peng dingmi kha a si i cuahcun kan Bible ca a muru taktak hi Genesis in Biathlam tiang a muru taktak hi cu Jesuh Khrih dawh hi a si hi timi kha tu chun caan ah hin kan tlawmpal te kan van zong khawhmi siseh law Bawipa nih kan zapi ca thluachuahnak kan pek piak ko seh. A dir khomi kan zapi kan dir hna lai. Zong ka um ve lai. Kan zapite ṭhu loin Baibal Cathiang kan rel ṭhannak caan a si lai. Tuchun kan Baibal Cathiang rel dingmi cu Rom dal riatnak caang 18 in caang 23nak tiang kha si lai. Rom dal riat caang 18 in 23 kan rel dingmi a tlangpi ah hmailei sunparnak Kan zapite kan hmuh ahcun relṭi hna usih. Atu caan i kan inmi teminnak hi cu hmailei i kan sin i phuan a si te laimi sunparnak he cun tahchunh awk tlak ah ka rel lo. Pathian nih a fale a phuan hna lai cu sermi thil vialte nih ngan ngan ngai in an hngak ko. Sermi thil vialte cu anmah duh caah si loin Pathian nih si u a ti hna thawngin santlai lo pakpalawng ah an cang dih. Asinain ruahchannak cu a um zungzal ve ko. Cu ruahchannak cu zeidah a si tiah Nikhatkhat cu sermi thil vialte hi ṭhutnak sal sinak khan luatter an si lai i Pathian fale hna luatnak a sunglawimi kha an i hrawm te lai. Atu caan tiangah hin cun sermi thil vialte cu nau nganfah bantukin an hrum an ai. Cuti a hrum a aimi cu sermi thil lawng an si lo. Thlarau cu Pathian laksawng hmasater caah a hmumi kanmah zong hi Pathian nih a fa ah ser i kan pum hi a ningpi in luatter ding kan hngah lio ah hin kan hrum kan ai ve ko. Bawipa thlacamnak kan peh hna lai. Cungkhua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khimin nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam tuah. Sualnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Siahcun tu bantukin caan ṭha caan sunglawi a kan zaangfahtu kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah a min thangṭhat si ko seh. I ka zawn hin zarh chiar nawn nan van tukum chungah nan van theih lai dingmi cu ministry presentation tete hi kan van tuah cio hna i tuni hi mino kong kha van chim ding a si i A ruang bik cu Khrihfabu kan ngan tikah cawlcanghnak a tam, ministry tete kan tam tikah hin hleicen zapi hrangah hin hi kan cawlcanghnak tete hi van theih le van dawi dih hi a har ngai caah khan hi Sunday minung kan tam bik lio caan te ah hin kha kan cawlcanghnak tete kha van i chim tuah usih law zeitindah thazaang chuah ning zong kan thiam lai i pakhat le pakhat zei ka ti lai kan i bawmh khawh bik lai ti kha kan saduhthah a si ti kha van chim ta ka duh i tuni hi mino kong a tawi khawhnak chungin chim kan i zuam lai i a hleice in mino kan cawlcanghnak zong hi nu le pa nih na kan theihpi a biapi mi tete zong um caah khan kha zong kha nu le pa sinah theihternak le nawlnak bantuk zong kha van tuah kan duh caah tuni hi caan kan van hmannak a si timi te kha van chim ta ka duh. Keimah ka min Daniel Van Biak Tling ka si ka zon hin youth director ṭuan cuahmah mi ka si. Ka van chimnak ruang cu nai ah khan kan mino mithar deuh a si i bia kan i ruah i na dam maw ka ti ka dam a ka ti tuni rian na ṭuan maw ka ti ka ṭuan a ka ti nang te na ṭuan maw a ka ti la ṭuan ka ti khoi ka dah na ṭuan tiah ka ti kha caah khan kha bantuk zong kha mino lak zong ah kan um khawh caah khan van i theihternak kha ka van tuahnak a si timi te kha van chim ta ka duh. Eka zon hin youth ministry kong si caah khan tawinak tein chim ka zuam lai i youth kan timi chungah hin kan Khrihfabu kum 17 a simi hna si lo si le nan fale tang 12 a kaimi in khin upa kum 40 tiang maw single a simi hna kha kan bu nih mino kan timi chung i ai telmi an si. I nan theih bantukin kum 16 kum 17 in kum 40 tiang kha atu kan kan cap a ngan ngaingai. Cun kum 30 hrawnghrang kan van push ahhin cun zapi hi cu kan nau le kum 17 kum 18 hrawnghrang kum 20 le van si deuh lomi hna sin i van luh chuah khi cu a har ngaingai cang. Le kum 30 pin hin cun mino zong amah te khin na si ko vun ti zong ah khin el ding phun khi kan lo cang le anmah te khin na ruat tuk ti lo. Asina belte in kan bu phung chungah khan kum 40 tiang kha a si cang kha tiang kha mino nih kan ṭuanvo an si, mino an si ti kha pakhatnak ah van chim ta ka duh. Cu chungah cun kanmah nih mino hi zeizah hrawng dah kan si hnga tiah kan hlat khawh tawk kan ruah tikah hin mino hi kan zapi te 240 hrawnghrang hi kan si lai ti hi a kan van ruah khawhmi si. Cu chungah cun state dang tete ah ummi zong an um hna. Mino cu nan theih bantukin sushi ah maw, food kha ah maw, dangdang ar in ti bantuk ah khan an chungkhur khar hna nih ṭhial sisi ah khan cun i ṭhial hau an si ve cang. Ka khan khuadang ummi tete zong hi an um pah hna i ka zong Indiana chungah hin mino pung ka zong mino timi chungah a phanmi hi minung 170 in 11 ka hrawnghrang hi kan um men lai ti hi kan zumhmi a si. Cu chungah cun a hmanthlak nan von hmuh khawh nak hnga ding caah punghman te i biakinn a phanmi mino ti si law minung 180 chungah hin punghman te biakinn ah a phanmi mino kan timi chungah khan kan van theih chih ding ahcun ka zan ah ESM teacher zong kha mino an si, MSM zong kha mino ṭhiamṭhiam an si, mah ti high school teacher zong kha mino ṭhiamṭhiam an si. Asina belte in an cawlcanghnak an ministry tu kha a vai dan deuh caah khin a hleicen tu tu bantuk zarhpini hna ah hin cun kha kan mino 30 40 hrawnghrang kha khattelei biakinn ah hin an um caah hin kan van hmuh hna lomi zong kha si i cu pawl he kan van ruah tikah hin zarhkhat ah hin biakinn hi minung 80 in 90 hrawnghrang hi punghman te i biakinn a phanmi an si lai ti hi kan zumhmi a si. E khan nih khan hmanthlak tampi a langhter cang lai tiah zumhnak ka nei. Kan mino lakah cheuthum ah cheukhat hi cu biakinn zong hi an phan tuk lo. Pumkhawmh zong hi on and off bantuk in mu punghman i pum lem loin a caan ah biakinn phak, a caan ah phak lem lo, a caan ah mino cawlcanghnak a rak phak, a caan ah rak phak lem lo ti bantukin khan a simi zong hi cheuthum ah cheukhat hrawnghrang hi cu kan si ko ti kha a pakhatnak bik ah mino kan sining te van in theihter hmasa hna ka van duh i PowerPoint tu hin tam deuh tu langhter khawh ka van i zuam lai i cucu mino hna kan i ṭhithruainak kong tete kha nulepa nih van kan theihpi ding ah pakhatnak ah ka zawn hin tuni a tlangpi in thil panga van chim ta ka duh i cu chungah cun mino nih kan i tinhmi kan vision a si ah, kan mission a si ahcun cu kan mission le kan vision kan khen khawh nakhnga ding ca i guideline bantuk ah kan hmanmi kan core value siseh mah ti cun kan mino upa vialte hna cu cun kan ministry kan ngeihmi pawl le zarhtin te thlatin te kan cawlcanghnak te kha langhter khawh ka van i zuam lai. Pakhatnak ah mi hi kan mission statement a si. I Mirang cang ka van ṭial, kan nau le tam an si caah khan Lai ca cu fawinak cun hi kan nau le hna hi sersiam hna, Khrih zultu ah ser hna i mu Jesuh Khrih zeikatila thinlung tak tein a zulmi, Jesuh Khrih hrangah a nungmi mino an si khawh nakhnga ding caah le anmah ca lawng silo midang a hruaitu ding, midang a sersiamtu ding le Pathian kan biakmi Pathian a renhtu ding an si dingmi hi mino hna nih kan i tinhmi kan mission a si timi te kha a tawifiannak in a van chim ta ka duhmi si. Mi hi kan vision statement a si i cu chungah cun kan i tinhmi kan mino hna sinah seh kan hi duhmi cu mino an si chung lawng si loin mino an si in hi nu hmailei pi tiang ah tefa an ngeih tiang zong ah Jesuh Khrih zultu ṭha, Jesuh Khrih duhning a nungmi maw an si i biatak Bible ca a dirhkamhtu le thlarau lei ah puitlingmi an si dingmi le Khrih thawngṭha biatak a ṭanhmi, a chimmi, a phuangmi an si dingmi kha kan mino hna chungin hmuh kan duhmi hi nu hma le va si te hna seh tiah kan i tinhmi kan vision a si ti kha a van chim ta ka duh i cu kan vision kan hei phak khawh nakhnga ding caah cun hi thil hna hi, oh sorry, ka van phak hna ah hi hi kan OC member an si i ka zawn ah khin kan hmanthlak kha tlawmpal te a van mui pa, kan color zong cu si pah le khi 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 mino kan si. Ka zawn hin kan vice chairman Lal Siam a si. Cun ka zawn hin Sia Biak Cung Lian, youth ministry kan MA a si. Ka hin Salai Van Peng Lian kan ngun keng cako cun Biak Hnin Thawng assistant secretary si, Ruth ka zawn assistant treasurer si, Mai Linda Outreach and Hospitality kan hruaitu si. Ruth he kan admin zong a si ko bu ah lolo se tukum a term ni tiang hi kan mino secretary zong kha rak kan pe piak rih ko kan ti caah khan kan mino secretary si. Mai ni Thabor Cin si, mission le discipleship a kan hruaitu an simi hi kan mino upa an si hna. Mi hi EC upa kan si kan zapi te minung 25 kan si. Minung mino upa ṭuanmi hna kan zapi te keimah tel in minung 25 kan si ti kha a van theihter ta hna ka van duh i tunai ka chim kha ka van peh cang lai i cucu kan mission kan vision kan khen khawh nakhnga ding caah cun core value kan timi hi thil pali hi kan i hmaithlak mi an si. A pakhatnak cu invest tiah kan ti i cucu cu invest in a sullam kha kan theih dihmi si caah khan kan mino hna sinah a si khawh chungin caan in siseh, dawtnak in siseh, thlacamnak in siseh, cun nun i hrawmṭinak mentoring kan timi pakhat le pakhat maw thlarau lei puitling kan si khawh nakhnga ding cah timi hi thil pali focus hin mino hna sinah he chet tiah kan i tinhmi invest kan duhmi si ti kha pakhatnak van chim ta ka duh. Mah cu instruct kan timi cawnpiaknak kong he pehtlai in hi Khrihfa biaknak kan si caah kan doctrine kong a si ah kan zumhnak kong a si ah fiang tein an hngalh i an nunpi khawh nakhnga ding caah khan cawnpiaknak teaching siseh cun equipping i sersiamnak program kha biatak tein cu he pehtlai in kan i timhmi a si. A pathumnak cu inspire kan ti i kan nun ziaza in lam hmuhsaknak siseh inspired a sullam kha kan theih dih ko caah khan cu chungah kanmah mino upa hrimhrim zong kha kan nuncan ziaza zong in hi kan mino hna sinah Khrih thawngṭha kan chim lawng si loin kan nunnak hrimhrim in langhternak ding le anmah hrimhrim zong kha cu kanmah nun hmang in mu challenge tuah hna ding kha kan i tinhmi a si ti kha van chim ta ka duh. Mah nih hnu ah cu a donghnak bik cu ignite them. Cucu Khrihfabu chung lawng ah si ti loin cu kan mino hna cu hi Khrihfabu in hmun dang ka dang ah to around the world mu Pathian nih a kan cah Matthai a ngan 28 chungah kan cah bantukin vawlei khuazakip ah ka thawngṭha va chim u tiah a kan ti bantukin cu kan mino hna cu hika Khrihfabu ca lawng ah si loin miphun dang hna sinah midang hna sinah Khrih thawngṭha a chimmi a aupimi a phuang dingmi an sinak kha ka zun hin kan i tinhmi an si ti kha hi thil pali te hi zei bantuk khuakhan lairelnak kan ngeih tik paoh ah event kan tuah lai kan ti tik zongah hihi thil pali te hi a kalṭi kho maw ai zawn maw ti kha kan zoh kan i zoh chih pengmi hmanthlak bantukin thlalang bantuk kan zoh chih pengmi si ti kha van chim ta ka van duhmi si. Kan mino chungah hin ministry panga kan ngei. A pakhatnak cu ka hin kan van theih bantukin mission le discipleship kan ti i a tlangpi in anmah nih hin kan mino hna mission training a si ah camp ti bantuk le equipping mu cawnpiaknak he pehtlaimi paohpaoh kha anmah ministry nih hin ṭuanvo a kan lakpiak i anmah tein committee an nei. Kan hruaitu mino upa pahnih nih an hruai hna i ticun ka zun ah hin atu hi thla thum den paohpaoh in Zoom in a si ah cun in person a si ah ma cucu a hleice in mission kong he biapi tein tu hi equipping training kan tuah cuahmah a si. Kan hnu kum zongah hi program he pehtlai hin kan Khrihfabu nih Vision School timi host kan tuah i kan mino hna minung 12 zong kalei khin Middle East lei ah te temporary window chungah short term missionary an kal kho i cucun kan mino pakhat zong atu hi kum khat chung missionary Turkey atu hi a um cuahmah lio a si. Tukum zong kan saduhthah cu khanak tam chinchin in i thlah usih ti kha kan saduhthah a si caah mission kan kal lai kan ti ahcun i cawnpiak kha a hau i train zong kan hauh caah khan kha bantuk ai pehtlaimi paohpaoh kha amah ministry nih hin a tlangpi in ṭuanvo a kan lakpiak ti kha van chim ta ka duh. Cakhawh cun outreach and hospitality kan ti hna i ka hin an nin a tlangpi an i hmaithlakmi cu mino kan mino mithar tete an si ah high school a van dihmi a van dih mino van lut dingmi hna an si ah culawng salon kan mino hna chungah a zaw a fakmi ti bantuk a pha thar deuh ti bantuk tete an um tikah va len kainak va chawnhbiaknak kha anmah nih hin biatak tein an i hmaithlakmi a si i atu zong hi zarh khat ah thlakhat chungah a zarh hnihnak zarhteni zingka paohpaoh khi youth visitation kan tuah i cu ahcun ka han minung 15 20 hrawnghrang hi kan mino sinah kan va leng kho tawn i cute zong cu anmah nih hin a tlangpi in a kan hruai i a kan ṭhathnempi ngaingai. Kan hnu kum kum hmasa ah khan hi report a kan pekmi ah kan mino hna minung 70 hrawnghrang sinah hin valen kainak visitation hi a kan tuahpi khawh i an cung zongah kan i lawm. Cun kan Khrihfabu kan mino hawi hna sin i ngaihchiatnak tete an ton tik zongah khan vai len kainak vai ṭhutpinak ti bantuk pawl zong kha amah nih hin biapi tein a kan zohpi tawn. Worship le prayer kha cu a fiang ngaingai ko. Mino kan nih he kan i pehtlaimi thangṭhatnak paohpaoh ah gospel kan kal ti bantuk ah le cun thlacamnak kan neihmi bantuk paohpaoh ah kha amah nih hin ṭuanvo a kan lakpiak. College and fellowship kan timi hi biapi tein kan nau le hi 100 ah 80 cu college a kai cangmi an si tikah college an kai tikah van tlun kai zong khi an i harh ngai. Kha tikah college ah visitation ti bantuk an sianginn an rawm te va kalpi hna i van khawmh hna i thla va campinak ti bantuk tiang zong kha anmah nih hin a kan tuahpiakmi si. Atu zong hi college visitation kha tu sianginn an thok cang caah khan biatak tein tuah ṭhan ding kan si. Nan fale sianginn a kaimi hna zong kha hi bantuk program kan neihmi hna zong khi van thei ve tawn hna usih law bantuk kan thazaang zong van chuah hna seh ti kha nu le pa zong nih thazaang kan pek thiam nakhnga ding caah van chim ta ka duh. Cun small group hi biapi tein kan hmaithlakmi a si i small group hi minung small group pahra kan nei i kanmah kan duh ahcun small group kan ti caah hin tam tuk hna hlah seh ti hi kan duh. Group pakhat ah minung pakul nak tlawm deuh si hna seh ti kha kan saduhthah a si. Sina belte mino kan van tam ve tikah hin a tlangpi minung 24 pahnih ti bantuk 20 tling lo zong cu an um ṭhiamṭhiam i takhan small group kan nei i nizan bantuk a zarh hnihnak zarhte nizan paohpaoh ah hin anmah le inn cio te le ah khan i ton in Pathian bia ruahṭinak thlacamṭinak le hawikomhnak kha an nei hna i hihi biatak tein mino a kan sersiamtu biakinn a pha tuk lo tiah kan ruahmi kan mino hna zong hi small group ah han a rak chuakmi an tam ngai le hi zong hi biakinn an phak khawh nakhnga ding caah cun Pathian nih hmanrua kan pekmi a si ko ti kha kan zumhmi a si. Hi ministry panga hi mino nih kan i hmaithlakmi an si ti kha van chim ta ka duh. Mi hi zarhchiar te kan cawlcanghnak a si. Kha caah khan kan nu le kan pa lungput zong a um pahmi tuni zong han clarification man tuah ka van duhmi cu mino na kan tahnak a ruang a tampi lai cu chung ai telmi cu choir sak khi ai tel ai tel bak ti hi khi elo ka ṭhalo mi si sina bal tein kan neihmi vialte khi van zoh u law choir khi choir lawng a si ti lo kha caah khan ka hi kan nau le tampi cu anmah nih an huam ti lomi anmah nih an sei unsa lomi cu i tel kha khi thazaang chuah kha an huam tuk ti lem lo kha ca khan hlasak le hna music le hna an huam lo ahcun kha an thiam lomi choir van cawn ti bantuk kha anih hrang ahcun thilrit a si cang khanak nak khan cun ka han Bible study ti bantuk small group ti bantuk thlacam ti bantuk pawl tu kha annih hrang ahcun thazaang an la deuh kha ca khan program tampi kan nei hna i a hleice in atu tiang ahcun hi a worship service ah hin le small group le Bible study ah hin minung tam bik kan chuah a si. Small group a tlangpi in thlasiar te hi minung zakhat hrawnghrang kan chuak kho. Bible study minung 50 60 hrawnghrang kan chuak kho. Choir tuk cun a kan hmuh tawnmi kha kan si ko. Minung pakul 30 kan tam deuh ah 40 hrawnghrang kha kan si. Khan nih ka hei langhter duhmi cu choir lawnglawng hi kan i hmaithlakmi a si hrimhrim lo i khana kan a biapi deuhmi tiah kan ruahmi thlarau lei kan ṭhan khawhnak hnga ding caah Pathian bia thukpi in kan pil khawhnak hnga ding caah Bible study te hna thlacamnak te hna tu hi punghman te i kan tuah khawhmi a si i zarhkhatnak paohpaoh ah hin zeilo Bible study kan nei a dih khawh in choir cawnnak kan nei mah dih cun zarh hnihnak paohpaoh ah hin zingka ah youth visitation kan tuah i zan ah small group tonnak kan nei i zarhpini ah hin mino pumhnak kan nei hna. Zarhpini zan le mino hi kan i pum. A zarh thumnak hi cu nan van hmuh bantukin a tam tuk caah khan i din pah ko si kin ti zarh thumnak hi cu Bible study te lawng kha kan van tuahpi hna. Zarh linak tu tikhin kan kal zarh linak ah pumhnak kan nei ṭhiamṭhiam. A zarh nganak um tawn caan caan ah khan thlakhat chung a zarh nga kan neih tawn caan ah khan youth visitation kha kan peh lawlaw i lenkainak le cun zan ah mino hawikomhnak kha kan ngeih tawnmi an si. So mi hi a tlangpi mino kan cawlcanghnak a si ka hin tlawmpal te mino sin zongah nulepa sin zongah van in sawm hna le van in a nawl hna kan duhmi cu zumtu simi vialte hi Pathian nih hika biakinn zarhpini caan lawng i a rak phan i ai pum sawsawh i a lawi ding ah a kan sermi kan si lo ti kha pakhatnak ah chim ta ka duh. Kha mino vialte hna zong thazaang pek kan duh hna. Choir na tel khawh lo zongah Bible study ah thlacamnak ah i lenkainak ah pakhat khat tel ahcun nai seh chih ding ah thazaang pek kan duh hna. A ruang cu zumtu vialte hi pakhat le pakhat ai rianh dingmi, mu thazaang ai pe dingmi, ai hmang dingmi kan si. Hika biakinn ah rak phak sawsawh caan tampi zei ruang dah thlarau lei ka ṭhan khawh lo ti khi kan hal tawn lengmang. A ruang tampi lai lakah pakhat simi cu zarhpini lawnglawng kan i pumh caah hin a si kho. Kha caah thlarau lei kan ṭhan khawh nakhnga ding caah hin ministry te hna i tel ve, cawlcangh ve, zumtu hawi hna he thla hna camṭi, Pathian bia a ruahṭi te hna zong hi a biapi bakmi a si caah hin mino vialte hna zong thazaang pek kan duh hna, nu le pa hna zong nih kan fale hna thazaang nan kan pek piak dingmi hna le nan kan forh dingmi zong hi nawl kan in duh hna ti kha a ka zun te hin van chim ta ka duh i a hleice hi ministry kong ah dangdang kong ah fian deuh dingmi hal nan duhmi um si si ahkhan cun keimah sin zong ah a chawnh khawh peng ka si, hal khawh peng kan si, kan mino sin zong ah pehtlaih khawh peng kan si ti kha van chim ta ka duh i hi ministry mino ministry kan thazaang a ṭhawn khawh nakhnga ding caah kan i timhmi kan mission kan vision kan khen khawh nakhnga ding caah cun kanmah tluk te nu le pa nan biapi ve. Nu le pa he Khrihfabu he a hleice mino he kan zapi tein thazaang kan chuahṭi, hmunkhat te rian kan ṭuanṭi lawnglawng ah hin hi kan i timhmi hmunhma kan phak khawh lai caah hin pumpak pakhat cio Khrihfabu hna zong nih thla na kan campiak ding, thazaang na kan pek dingmi te kha ka hin van in chim hna le van in sawm hna kan duhmi si. Tlawmpal te minute pakhat ka luan nain ka van tenh ta lai i a ra lai dingmi March ni 18 in ni 21 tiang hi youth camp a ngei ding kan si. A kan cawnpiaktu ding ka han kan senior pastor Reverend Dr. Thong Ling Mual Hlun cu khawh cun Chicago area in Reverend Van Lian Ceu an si lai. Kan mino hna high school a kaimi tang 11 in mino vialte aho paoh sawm nan si kha ca si khawh chungin siangkhar lo te si caah khan thazaang nan chuah dingmi ah zaangfah kan nawl hna i tutan ah hin thlarau lei i hrimtharnak siseh cun kan mino hna chungin khamhnak kong ah zei ka ti lai tam deuh theih ka duh ko hngalh ka duh ko timi hna ca zong ah caan ṭha a si ti te kha van in chim ta hna ka duh. Cu te cu nu le pa zong nih kan fale kha rak kan chimpiak in thazaang rak kan piak piak hna u ti kha nan sinah chim khawhmi siseh law kan chim khawhmi chung kan zapi tein Pathian kan zapi te ca Pathian nih thlaw kan chuah piak ko seh. Pale nan dihlak cungah kan i lawm. Bawipa nih in hmang chin lengmang ko hna seh. Ka hin mileng kan neihmi ah khan Susan le an pa kan i lawm. Vang kan dir piak tau. Kan dir piak tau, kan kun van beng tau si la te. Kan i lawm tuk. Cun kan GS le an nu zong an kan telpi kho. Vulei cung an tlawng, vulei cung an hel. Cun CBC USA ram chung an kan hel piak i an mui kan hmuh lonak hna zong a sau le van kan dir piak ve hnik u nan pahnih tein. Se, kan i lawm tuk. Ni lawm. Siseh nihin thla kan cam dingmi mission lei thla kan cam lai. Hika Agape Ministry ca zongah thla kan cam lai i cun American ram pumpi ca zongah thla kan cam lai. Kan Kawlram ca zongah thla kan cam lai i cun hika hleice in tu kan hnu zarh ah ngaihchiatnak tongmi Chanchan nu te chung le Lian Chin te chung ca zongah thla kan cam lai. Cun kan khua Tlangkhua bom thlakmi kan secretary nih khan a thimi kha pali tiah a ti paruk tu an si a thimi kha hliam tuarmi hi atu tiang theihmi ahcun pahra an si ti kha van in theihter hna ka duh i kha ca zongah khan thla kan cam lai i Thiang Thlarau nih an hruai ning cio hna in thlacamnak kan nei hna lai i thlacam hla kan sak dih hnuah thlacamnak kan peh ko lai. Keimah nih donghnak ka tuah te lai. A dir khomi paoh dir hna usih. Kan i thlacamnak kan ngaihpiak Bawipa, nangmah hnangamnak cu kan nih ka pe tuah. Amen. Hallelujah, kan Pathian, nihin zong nangmah nih caan ṭha na kan pek i na kan zaangfah caah kan i lawm. Na min thangṭhat in um ko seh. Na fale hna kan nunnak ah nangmah nai tel. Nangmah nih ka Pa, awlokchon vansannak le harsatnak a phunphun zong in na kan telpi, na kan umpi caah kan i lawm. Na min thangṭhat in um ko seh. Na hmaika kan kun tikah hin kan sualnak, kan palhnak, kan tlamtlin lonak kan ngaithiam ko tiah zaangfah kan nawl ko. Maw kan Pathian, nangmah nih na kan zaangfah, na kan telpi ti kan hmuh caah kan i lawm, na min thangṭhat in um ko seh. Nihin ah kan Pathian, kannih zong hi hika Khrihfabu kan dirhchannak, thlarau tlau tlaihnak, mission rianṭuannak, harsami bawmhnak vialte ah na kan telpi i kan i lawm. Kanmah le kan ti khawh tawk tiah lam na kan onhpiak i kan i lawm. Nihin ah ka hmunhma ah hin mission rianṭuannak zongah missionary 25 na kan thlahter i na kan hrawmh caah na min thangṭhat si ko seh. Cun kan ram harsatnak chungin harsa dirhmun in maw kan Pathian kan samate kan hruaitu hna vialte tampi rianṭuannak caanṭha na kan pek caah kan i lawm i na min thangṭhat in um ko seh. Mission rianṭuannak chungin Agape Ministry zong lam na kan hruai kan i lawm. Malaysia siseh, kan ram chung kakip hmun kip ah siseh, maw kan Pathian hika kan Khrihfabu kam te ah Agape Ministry hna na kan pekmi cungah kan i lawm i kan director kan sate le kan hruaitu hna le ai telmi hna vialte cungah na na thluachuah a let sawm za in karhter rih ko law an herh ning cio in thluachuah pe ko hna tiah thla kan campiak hna. Velngeitu kan Pathian, kan Kawlram harsatnak na kut thiang ah kan ap ṭhan. Kan ram cu kum 20 kum kum nga chung a hleice in harsatnak chungah kan tuar i maw kan Pathian inn le lo a rawk i mi nunnak a liam i thisen a luang i thongthla kan tong i hrawh le dawi le zaam an tong i maw kan Pathian hi vialte hi kan ram hi maw kan Pathian nikhatkhat cu a luat ve i uknak ṭha zong kan hmuh i uktu ṭha zong kan hmuh ve nakhnga thla kan cam. Kan Pathian nizan nai zongah tlangkhua ah bom an thlak i sualnak ngei lomi maw kan Pathian kan nu kan pa hna minung paruk nih mual in kan liam tak. Minung pahra fak ngai an i khawng hna i Hi ca zong an thla kan campiak hna. A khuapi in atu hi ramtang ah an ṭhu dir ko i maw kan Pathian thinphang thlalau i an umnak ah hin nangmah van i phuang ṭhan rih ko tiah thla kan cam. Velngeitu kan Pathian American ram ca zongah thla kan cam i CBC USA ca zongah thla kan cam i mah le kan dirhmun le kan sining cio in nangmah hi a hrampi ah kan chiah zungzal nakhnga na kut thiang ah kan ap ṭhan a si. Maw kan Pathian, tu zarh ah ngaihchiatnak tongmi, hleice tongmi hna, chin Chanchan nute innchungkhar an ngaihchiatnak kan hrawmpi hna, nangmah hnemhnak in umpi ko hna. Lianchin nute an ngaihchiatnak kan hrawmpi hna, nangmah hnemhnak he umpi rih ko hna tiah thla kan cam. Nihin zongah hin maw kan Pathian, hi pulpit cungah lunglawmhnak pangpar lawmhnak a langhtertu kum 17 tlingmi Esther Ramṭhadim caah a nu le pa nih lunglawmhnak an chimmi cungah maw kan Pathian na sinah lawmhnak kan chim. Kum nga a tlingmi Victor Van Bawi Thang ca zongah a nu nih lunglawmhnak a chimpiakmi cungah maw kan Pathian kan i lawm ve i na sinah lunglawmhnak kan chim i hi dawtnak lunglawmhnak a langhtertu hna chungkhar hnih cung zongah hin khuaruahhar in nangmah velngeih zaangfahnak le dawtnak rak langhter rih ko tiah thla kan cam. Kan Pathian kan i lawm. Nihin ah mission ca thla kan cammi, kan evangelist hna ca thla kan cammi, kan ram le kan miphun ca thla kan cammi, harsatnak hleikhun a tuarmi tlangkhua nu le pa hna ca thla kan cammi, American ram pumpi ca le kan Khrihfabu missionary vialte hna caah ministry vialte ca thla kan cammi vialte a tling thlu lai lo nain kan chim khawhmi chungin siseh chim awk a tlak nai kan chim thiam lomi tiang zongin nangmah nih kan theihpiak law kan cohlan piak law thluachuahnak kan pek piak ko tiah kan in nawl i na pek hrimhrim lai ti zong kan zumh caah lunglawmhnak chim buin Khamhtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Maw Bawi Jesuh ka thlarau nih nangmah cung lawng te ah saupi ka kawl lungdaihnak kha a. Sine ahcun tuchun thawngṭha a kan chimtu kan pastor caah thla kan cam hna lai. A liannganmi kan Pathian Bawipa caan zeimawzat kan kalnak chungah na kan umpi caah kan i lawm tuk na min thiang kan in thangṭhat ko. Bawipa atu caan cu kan pastor Reverend John Za Thleng nih na bia a thlum tuk i a ṭhawng tukmi an kan chimh ruahnak caan a si cang lai. Na fapa nunnak Jesuh Khrih na min in thluachuahnak kan pek. Jesuh Khrih na thisen in kan thuam. Bawipa nangmah nih thlarau biathli na ruahmi kha pakhat te hmanh tlawttlau loin nihin ni caan ah kannih kan zate a thlum tukmi na bia, a ṭhawng tukmi na bia, a lianngan tukmi na bia cu kannih sinah an kan chimh phuan khawh nak lai. Nangmah nih na thiang thlarau in run umpi ko. Nangmah nih na thlarau in run dirpi ko. A chim a phuan tikah khuaruahhar na ṭhawnnak in a nun cu run thuam law ngaitu vialte kan hna chungah hin a thlum bikmi khuaitizu bantukin Bawipa a luh lawng si loin kan thinlung kan nun ram tiang kaphnih har vainamnak in a har deuhmi na bia nih a kan khehkhuai dihnak lai a nunnak Bawipa kan caan pumpak cio nunnak na kutcak chungah kan in chanh Jesuh Khrih na min pakhat lawng bochan na sinah zaangfah nawl in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Hmaisabik ah caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Pathian ṭha i keimah zong tuni ah nan sinah tu bantukin dir khawhnak caan ṭha, thawngṭha chim khawhnak caan ṭha ka hmuh caah kaa lawm tuk. Ka zaw ve i nikhat ni khan ka zaw i nizan tiang hrawng hrang kha ka piang lo ngai le ka dir kho te bal la lo ti hi keimah nih cun ka ruat pah ngai nain sihmanhsehlaw van ka chawng u ti kha ka duh ve lo. Bawipa nih khang te ko seh ka hei ti ko e. Bawipa ṭha tuzing ah nan sinah hin ka hong dir kho e, ka hong ka hong dam ngaingai cang e, ka hong dir kho ka van lawm tuk ti kha Pathian cungah lunglawmhnak ka chim i nan sin zongah van lunglawmhnak van chim ta ka duh. Sile Pathian bia kal selaw tuni hi worship pawl nih an kan zohpimi Genesis a ngan panga mah kha chung khan si Bawipa he kalṭi timi kong hi a si. Keimah zong ka van rel tikah hin thazaang ka lak ngai te. A ṭha tuk ka ti. Cucu tuni caan ah hin van van chim ka van i timh mi si. Sile kan hmuh ahcun kan dihlak in Genesis a ngan panga 21 in 24 hi kan rel hna lai. Rel hna sih. Enok cu kum 65 a si ah fapa pakhat Methuselah a ngei. Cu hnuah Enok cu Pathian he hawikomh in kum 300 a nung i fadang kha a hrin hna. Kum 365 tiang a nung. Enok cu a nun chung dihlak Bawipa he tlonlen ṭi in a nung i Pathian nih a lak caah a um ti lo. Pahnihnak Hebru a ngan 11 a hme panga in paruk rel rih sih. Enoch kha thi loin Pathian sinah a kaitertu cu zumhnak a si. Pathian nih a lak caah khan ahohmanh nih an hmu ti lo. Cathiang nih a chimmi cu Enoch nih khan van i a kai hlanah Pathian lung kha a ton ti a si. Ahohmanh nih zumhnak loin Pathian lungton khawh a si lo. Zeicahtiah Pathian a fuhmi paohpaoh nih cun Pathian cu a um i amah a kawlmi cu laksawng a pek hna ti kha an zumh a herh. Donghnak bik Judah pakhat 14 14 nak re a si. Cun Adam thawk in vun rel i paruknak a simi Enoch nih khan hi hna kong cu hlanpi ah hitin a rak chim. Zohhmanh, mi vialte kha an bia ceih awk le Pathian zei i a rel lomi misual vialte kha Pathian zei rel loin an um ruang i an tuahmi sualnak vialte le Pathian kha zei rel loin an thangchiatnak vialte ruang i sual phawt awkah Bawipa cu a vancungmi mithiang rel cawk lo hna he a ra lai ti. Cathiang kan relmi Bawipa in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Enoch kong hi kan zoh tikah Bible ah hin tampi ah a ṭial lo. Hmun nga hrawng ah a ṭial. Hmun nga hrawng ah a ṭial i cu hmun nga a ṭialmi cu tunai i kan relmi hmun thum kha a tlangpi in a ṭialmi a si. A hmun linak a ṭialmi cu Luka ngan pathum hme 37 zawn ah khan Enoch kong te kha a min te dak te a char i zeidang kong ah si lo genealogy timi chuahkehnak hrinsornak kong min a ṭialmi te khan dak tiah a langhtermi te kha pakhat a si. Cun chanrelnak pakhatnak a hme chanrelnak cauk pakhat a ngan pakhat a hme pathum zawn ah khan a ṭial ṭhan i Enoch timi cu tunai i hrinsornak kong te ah khan a min a langhter. Cucaah Enoch kong hi kan zoh tikah kan hmuh khawhmi cu tunai pathum kan relmi ah khan Enoch kong Bible chungah kan hmuhmi tling nawn in ti ko usih law a kong kan theih khawhmi cu kha pathum kha si. Cu lo cu Enoch kong hi kan theih khawhmi a um tuk lo ti kha langhter ta ka hon duhmi si. Enoch cu zei khi dah a si ti si ahcun khi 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 si. Adam le Eve an um, Kain le Abel an nei hna, kan hnu ah an kan chimh cang kha. Kain nih Abel a thah. A thah tikah Adam le Evi nih Seth an nei. Seth an nei khi ka Seth khin a hong ṭum thluahmah i Seth in, Enos in, Kenan in, Mahalalel in, Jared in, Enoch in ti khin a rak ṭum i khi ka lei Noah tiang a hong ṭum i khi ka lei kap nan hmuhmi orhlei kap i a ummi hna ci ruang i a rak rami mah khi khi a si ti kha a hmanthlak te tawi te van lang ta ka duh. Hihi nan fiannak dingah langhter ka duh fawn. Adam hi nan van theih bantukin kum 900 le kum 30 a nung. Cucaah Adam hi kum 100 le kum 50 a si ah fapa a nei. Fapa a nei kum 100 le kum 30 a si ah Set a ngei fapa a ngei a ti. Cu dih hnu ah cun a hon kal le Set zong cu kum 100 le kum 5 a si Enos khi a va ngeih. Cucun a tangpa khi kum 90 a fa a si ah Kenan timi kha a va ngeih. Cucun Kenan kum 70 a si ah Mahalalel khi a va ngeih. Cu tikah a kal a kal a kal i Adam hi zeitiang dah a nun kan ti si ahcun atu i Lameh timi tiang khi a nung. Lameh timi cu number pariatnak tiang khi a nung. Number pariatnak tiang a nung i a i vei hi Adam in a fa in a fa a fa a kal a kal a kal le a fa in rel a si ahcun generation pariat tiang chan riat tiang a nung. Cucaah cun Adam a nun khua khi khi tiang bak khi a nung i Adam nih hin Enoch hi ṭha tein a hmuh, ṭha tein a chawnh, a biak i a theihmi a si i Enoch i a fale Methuselah zong a va hmuh i Lameh tiang zong khi a hmu ti kha Adam kong ah nan van fian dingah langhter ta ka duhmi si. A pahnihnak cahang sen paohpaoh i ka hon tuahmi Enoch kong zawn te ka van zoh u law. Number paruknak Enoch in number paruknak Enoch in Enoch nih hin kum 60 le kum nga a si a fa a ngei ti. Kum 60 le kum nga a si a fa a ngei a fa ngeimi cu Methuselah a si. Kum 60 le kum nga a si a fa ngei Methuselah a si i cun cu a fapa lila Methuselah nih cun fa a ngeih i cu Methuselah cu kum 100 le kum 80 le kum 7 a si a Lameh timi a ngei i fa a ngei i a hong kal i Noah tiang a hong kal i Noah tiang a phak ah khan kum 400 le kum 34 sorry kum 400 le kum 34 a rau. Asinain Enoch cu Noah tiang a nung lo. A tupa Lameh tiang khi a nung. I Noah a thih hnu kum 60 le kum 9 hnu lawngah khin sorry Enoch a thih hnu kum 60 le kum 9 lawngah khin Noah he a chuak. Cucaah Enoch nih Methuselah zong a hmuh, a tang i Lameh zong khi a va hmuh ta i cuticun kum 300 le kum 65 hi a nung ti kha a tuanbia umtuning kong nan fiannak dingah chim ta ka duh. Cucaah cun Adam khin Noah tiang khi zawt u law kum 1000 a rau. Adam in Noah tiang khi zoh u law kum 1000 le kum 50 le kum 6 tiang rau tinak a si. Mah cu chung vialte cu minung cu hetchet le maw ti a karh cuahmah ti kha ka langhter ta ka van duhmi te a si ti kha. Le pakhatnak bik ah hon langhter ta ka duhmi cu Enoch hi kan Bible ca kan zoh tikah Enoch hi kan zoh tikah kan Bible ca kan zoh tikah Kum 60 le kum nga a si ah fapa a ngei i Methuselah a ngei. 65 a si fapa a ngeih hlan hi Pathian theih dawh tuk cu a si rua lo. Pathian cu a va thei ko lai nain chim duhmi cu 60 le kum nga a si hnu in a ti. Pathian he an tlong an leng ṭi ti. Pathian he an kal ṭi Pathian dawtnak theih hram aa thok. Cun tunai nan relmi ah khan si kum 300 chung cu cuticun Pathian dawtnak a thei ee ti. Le a pakhatnak bik ah nan sinah langhter ka duhmi cu zei si kan ti si ahcun Enoch hi kumpi kum 300 le kum 60 le kum nga a nun chungah hin zeidah kan hmu kan ti si ahcun a pawngkam hi zum lotu an khat. Genesis del nga a dih le cangka in del ruknak a ra. Del ruknak a zoh tikah Noah kong kan hmuh. Noah kong nan van hmuh le cangka nan duh zong duh lo zong nan hmuhmi nan relmi cu vawlei mi vialte an sual tuk te. Vawlei mi an sual tuk kharu rapthlak in an sual tuk cang ca hin Bawipa nih hin za seh a ti i cucaah cun kha vialte minung vialte kha ka hrawh dih hna lai ka thah dih hna lai tiin ka ṭawl dih lai ti i buanchukcho dan ka tat lai ti lio kha si. Cun tunai i Juju pakhatnak 14 hleiruknak kha nan rel tikah vawlei mi an rak sualnak kong vialte kha a pawngkam minung vialte Pathian nih dan a tat ding i Enoch sinah prophecy prophet bia bantukin Pathian nih bia a rak chimhnak kha kan hmuh khawh. Cucaah langhter ka duhmi cu Enoch chan lio hi misual mi hna le miṭhalo mi hna hi an rak rapthlak in an rak sual lio an pawngkam ah minung tam tuk nih an rak kulh liomi dirhmun ah Enoch hi a rak dir ve mi pa a si ti kha langhter ta ka duh. Vawlei hi a um chung paoh cu sual he um ko la. Khoika ram hmanh ah va kal law sualnak he um ko la. Aho hi chungkhur kar hmanh va um u law na pawng ah hin Pathian a thei lomi tor han um ko la. Cu bantuk sualnak vawlei ahcun a ṭhu a dirmi zumtu kan si ti kha Pathian program Pathian plan hi ka thei lo nain Bawipa nih hin zumtu mi hna hi thianghlim tein kanmah te lawng hi ram pakhat ah ma khua pakhat ah ma chiah i misual paoh a bu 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 i chiah i khang viar i mithianghlim mi te a dang te chiah phun hi a timmi plan si rua lo. Khoika Adam chan kan zoh lengmang tik zongah Pathian a ṭihmi hna minung Noah chan zong zum lotu a khah bak in an khahnak misual pawl khat ṭhup i a khahnak cu tluk i dirhmun ahcun misual mi hna lakah caw in Enoch cu a nungmi pa a si. U le nau hna, kan pawngkam ah hin mi kong ceih huam ngaimi minung zong khat ṭhup an um peng ko la. Kan pawngkam ah hin sualnak phun zakip a tuahmi zong an um ko la. Kan cozah kan umnak ram zong ah ṭhat lonak dinfel lonak phunphun tuahmi an um ko la. Kan Laimi zong ah a si lo ning in maw thil kan tuahnak zong ah thil rian kan ṭuannak zong ah company rian kan ṭuan zong ah ningcang lo hrokhrol in a chawng khu i rian ṭuan khawhnak hmunhma le rian a ṭuanmi tampi an umnak ah kan um ko la. Thil ka thil tete kan tuahnak zong ah ningcang lo in thil hrokhrol in maw si lo ning in thil a tuahmi hi pawngkam ah khat ṭhup in kan i cawh peng ko la. Cucu Enoch zong a nunnak ah a tonmi te a si. Vawlei sualnak phun zakip lakah hin cuka ah cun um ko. Sihmanhsehlaw cuka zawn ah ni ni ah cu lawng si lo Bawipa Pathian a do i zei rel lio a ṭihzah lomi hna chan a si. Hi lio i Pathian zum cu chal an um cu. Atu i kan nih hika i ummi cu Khrihfa na si maw ka si Pathian dawtnak ka thei ti kha kan hmai hngal. Khrihfa ka si lo ti tu kha ningzak bantuk ah kan ruah te ko. Sihmanhsehlaw an nih Pathian a zum lomi hna ca lak i Pathian ka hngal, Pathian ka ṭih, kei cu Bawipa dinnak felnak ka ṭhen ti um cu an ca zong ah ṭih a nung. A phun dang ka chim si ahcun an ca hin an ningzahnak zong kho ko men. Cu dirhmun lakah a ṭhumi an si. Sihmanhsehlaw Enoch nih cun a ṭih lo. Pathian Pathian kha zumh kha ralṭha tein a zumh ngam. Pathian kha ralṭha tein a zumh. Pathian biak kha a ning a zak lo. Minung tampi kan kan rianṭuannak van zoh hmanh si. Kan company ah siang kan kainak ah chuncaw kan ei ṭi tawn hna te ko u zum lo tu he khat ṭhup in duak ti hna i thla van cam khi a cheu kha kan ningzak men lai cu. Siang kai lio zong ah kan ningzak men lai cu. Cucun a cheukhat pawl ha chat maw ti nuam mang an um lio i ai ke cu fel tein kum la ti hna khi kan ningzak ko lai cu. Challenge tampi um. Cul bul lak i a ummi lakah anih cu a ning a zak lo. Ai tlaihmi Pathian ka zahpi lo tein ding te le fel tein mi um pek ah um lo pek ah zei bantuk dirhmun a si hmun ah a sining tein a dirhmun ning tein ningzak lo tein Bawipa kha ai tlaih bak ko. Bawipa kha fek ṭhup tein ai tlaih i a pawngkam ah ruk hreu in hechet maw tiah ningcau lang in chawva a kawlmi zong an um men lai ningcang lo in hechet maw phunphun an um men lai nain an hnu va zul lem hna. Kannih cu tahchunhnak ah example ah hechet maw thil pakhat kong thil lo hna an cu ah khan ceih lo hna i vum ve kha an hmai kan khap hna lo la um e um e kan ti an bia kan ngaih piak hna la an bia kan va hrawmpi hna la kan van chap piak ve hna la tlawmpal kan hei bawmh pah hna la ani cu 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 si dawh a si lo. A ṭha lo ti theimi ahcun dai tein um ko. An pawngkam ah an um lul ko, dai tein um ko. Cucu Enok nunnak ah hin kan hmuh khawh si. Nu le pa u le nau hna nang teh na rianṭuannak i a chawng khu lui i an um cuahmah lio ah hin fel te um khawh rak si ko. Cu khawh cun ningcang loin chaw le va phunphun an kawl cuahmah lio ah hin ningcang tein Pathian ṭihzah bu tein chawva tampi ningcang lo hmuhnak in zeiti ningcang tein a hmaan ning tein chawva hmuh a ṭha deuh ti. Chawva tampi in tu ṭhekfa lio si mu cu ruang kan chimnak si. Ṭhekfa lio si tlawmpal te van ti ah khan cun thong thong nga ruk pi hi van kai khawh fawi te. A hlawk ngai cu an tuah cio mi si ko cu mu. An nih cio zong an tuah cio ko cu hi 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 cu vai o hawi phung si ko ti kha fawi te. Enok zong cu dirhmun ah dir cu. Hawi phung a si ko an ti cio ko hme cu van ti phut ti thong nga hna a hlei i van hmu ding cu an iak tuk cu. Sihmanhsehlaw Enok cu a ti lem lo. A pawngkam nih zeiti zeiti an va tu e zeiti zeiti an va kal kha biapi a thiam lem lo e. Anih cu zumhtlak tein a dirhmun Bawipa a ṭih ning tein kar a hlang ko ti hi kan hmuh khawhmi a si ti kha pakhatnak ah langhter ka duh. Kannih cio hi kan nunnak zongah cute cu kan thazaang lak laknak si ve ko sehla kan pawng kan kam ah zei bantuk i mitthit awk thil a tam zong hmanh ah dinlonak i van tuah i miakmai ding hmuh ding tampi um ko zong hmanh ah ai hi cu deuh lio lo ti amah a sining te i rian kan ṭuan kan kar kan hlan dingmi hi a kan cawnpiak ko ti kha pakhatnak ah chim ka duh. Pahnihnak ah Enoch hi tuak ulaw kumpi kum 300 chung hi Bawipa he an kal ṭi a ti. A cheu le bang nih cun a cheu hrilhfiah pawl le bang commentary pawl kal le phungchimtu pawl cawnpiaktu pawl i ka van ngaih pah hna i cu hna pawl nih an timi cu khi zeidah si kal ṭi lawng sala walk by walk walk with God timi Pathian he kal ṭi timi cu hi a zawn ah a chin Pathian hawikom si an ti. Zumtlak tein Bawipa he ai hawikom mi le zumtlak tein Bawipa he a nungmi pa a si e a ti. Kum 300 chung e zumhtlak tein na nung cu. A ol bak la lo ka ti. Nan nih kan nih te le bang he cu kum 300 cu chim kum 300 kan nunter hna seh law kum zeizat khi dek zumh kan va tlak hnga. A fiang ngai cu kum 300 nun cu mu ani le bang cun ti tam ni tam tuk dawh si cu. Cu kumpi kum 300 cu zeite Bawipa hmai ah zumhtlak tein Bawipa he an kalṭi zungzal te. Bawipa he an kalṭi zungzal. Bawipa he kalṭi timi ah hin tihin um Amos ngan pathum nih cun zeiti mi pahnih cu mi pahnih cu an mi nung hawikom pahnih cu an lung an i khah lo ahcun an kalṭi kho lai lo ti caan sau. Bawipa duhnak he i khah lo ahcun kalṭi khawh si lo. Minung he hawi kan kan i ton ka cun hawi kan nei cio cu nan ngei cio ko kan i kom ko. Sihmanhsehlaw mu caan sau i kalṭi dingmi hawikom cu kan khuaruahnak kan ceihmi kan duhmi aa khah lo ahcun kalṭi khawh si lo. Kalṭi khawh si lo. Lu hmu i ah tiang kan i chawn lai nain kalṭi taktak ding ahcun hmuh duhmi ruahmi huam vemi aa khah lo in kalṭi khawh si lo. Caan sau ca ka ti bo. Chikkhat zarh khat zarh hnih cu e na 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 ka di khi a ngah ko lai cu. Sihmanhsehlaw kum khat zong ngah ko men lai nan caan sau ngah lo. Kumpi kum 300 bawipa he kal ṭi timi cu a sawh si lo. Pakhatnak ah bawipa duhnak kha Enoch nih a duhnak a si lo ahcun lung ah kal kho la lo. Sak lo maw? Bawipa khuakhan lairelmi kha a duhnak a si lo ahcun lung ah kal kho la lo. Cu ve bantukin Enoch kha Pathian a duhmi, Pathian duhnak biapi a chiami a si ahcun Bawipa an kalṭi kho la lo. U le nau hna, Pathian hi nikhat te hin na sinah hin khua a sa huam hnga maw ti hi hal kan duh hna. Nikhat bak khi tunai saya he a chim bantuk khan Pathian hi tisa van i cang sehla tu ah hin. E kha sia thleng Nazi 24 chung bak nangmah he kan um ti tu lai o ti ah hin hei ka ti sehla. Nazi 24 chung i bia ka chim hi a ngai huam hnga maw Jesuh nih hin ti hi ka tuak. Capo ka sei ah nai nuam ve hnga maw ka capo sei mi hi tur khi tui ngai khin a ka ruah pi hnga maw ti hi ka ruah. Facebook ka leh cuahmah lio hna ka pawng te hna ka ṭhut pi hnga le Facebook hna ka zohpi huam ve hnga maw? Ka Facebook ka hei zohmi pawl hna pawl zong khi Bawipa nih a hei ka zohpi huam ve hnga maw? Nangmah khi check ve hmanh. Bia na chim cuahmah lio ah Pa Jesuh Khrih nih khin hlawp tlo ngai khin na bia kha an ruah piak hnga maw? Mi kong kan ceih hna hin Jesuh hna nih ka thaw ngang khi kan ruahpi huam hnga maw ti khi ka ruat. Hehchet le maw tiah thil ṭhalo phunphun kan chim lio hna hin Bawipa nih khin hlawp tlo ah khan kan ceihpi duh ve hnga maw? Ani ca poinak cu minung hi cu kan ka tiang lawng kan i thei hi aw. Ani cu kan hei chim lomi hi chung i ummi tiang kha a hei kan hmuh hoi va si kaw. A hei kan hmumi pa nih kan biachimmi le kan lungput a vai den ning zong kha a hei kan theih fawn la. Cu ahcun Jesuh nih hin Nazi pakul le pali chung hi thaithawh zan rial a nifatin kan chawlehnak ah hin kan tonghmi kip ah hin a kan zohpi na kan umpi huam hnga maw? Kanmah he a kalṭi huam hnga maw? Pathian nih hin zapi cu a kalṭi huam lo men ko lai. A cheukhat hi cu ni hnih hna cu an kalpi huam ko men hna lai. Sinain zarh khat chung hna ai harh cang men la kan Pathian zong si lo mei. Langhter ka duhmi cu hi si. Pathian cu Enoch he hin kumpi kum 300 dah an kalṭi cu an umṭi khawh cu. Cu nih cun a fiang ngaimi cu Enoch kom um hi zeitluk in dah a va nuamh lai ti hi tuak hmanh u. Enoch lungthin hi zeitluk in dah a va thian lai ti hi tuak hmanh u. Enoch khuaruahnak hi zeitluk in dah upat awk a va tlak lai ti hi tuak hmanh u. Enoch nuncan ziaza zeitluk in dah a va thlum al lai ti hi va tuak hmanh u. Zeitluk in dah Bawipa ṭihnak na khah lai ti hi tuak hmanh u. Zeitluk in dah nunnak hi thianhlimnak le dinfelnak le biatak le dawtnak le upatnak in a nunnak kha a khah lai ti hi tuak hmanh u. Cucaah cun daw Bawipa hrimhrim zong hi Enoch he kum 300 kal he ai lawm, ai nuam, a kal kho, a kal huam. Adam kha a kal maw? Adam kha an i hawikom te. Genesis ngan pathum va zoh u, pariat hrawnghrang khan zan lei ah Bawipa Bawipa ratnak kong kha nan hmuh lai. Sihmanhsehlaw Adam he an i kom tawn nain Adam sual a thlak tikah Pathian nih zeiti kha kal cang u ti hna cu a ṭhawlnak kha sak lo mei? Eh u le nau hna zeitluk in dah Bawipa hi Enoch hi kum 300 chung kal hi aa lawmh ve. Cuti ai lawmhnak ruang cu Enoch cu kumpi kum 300 cu hei Bawipa he hawikomhnak lawng tein caan a hmang i Bawipa ṭihzahnak in a nunnak a khat cu ti hi fiang tein kan hmuh khawh si. Nan nih le kan nih te cu u le nau hna kum thar ni ah pei Bible hna nan rak zuh cio kha. Kum thar zan ah cun pei nan chungkhur kar nan thla nan rak cam kha nan chinchiah ti maw? Tu kum cu cheuhra cheukhat ka pek bak la mu. Thawhlawm ka pek cang la mu Bawipa. Zarhpini cu ka tlolh lo hrim. Kan ti le bia kan i kam le atu hi February si le atu ah hin kan philh ngai ko cang ko lo maw? Bawipa he kan i sehchihnak ka thlakhat a rauh hlan ah hin hi vei von dawh kan si ko cang hi u le nau hna. A zei nem mam bia cu. Nifate Bible ka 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 rel la kan ti zong cu thlakhat man kan deih lo te. Bawipa na ca ka nunnak kai pe la kai pum pe la kan ti le kum khat rian kan tuan le hei hruaitu kan tuan le 2025 in kan in thim na 2026 tiang an kan thim la kum khat kan tuan le alang ko hi te. Sehchihnak nun kan hei nei hul lo ti ning kan hei huam ti lo ning kan hei active khawh ti lo ning. Cuchin chapa hruaitu hna kan i din le bang ah kan tlau sak lo mai kan i pumpe kho ti lo. Hi hi pa hi Enoch hi chatchiar men a ṭuan ti zong kan thei lo. Senior pastor a ṭuan ti zong kan thei lo. Nu upa si ti zong kan thei lo. Mino upa si ti zong kan thei lo nain kum 300 chung Bawipa he an um ṭi ko. Kum 300 chung fel taktak in Pathian sinah zumhtlak tein Bawipa kar a hlang ṭi ko. Cucaah pei a ngaingai ti ahcun Bawipa aa lawm tuk ve caah hi pa he kumpi kum 300 chung an i komh ning, an i dawt ning, bia an i ruah ning, kar an hlan ṭi ning a hmuh tikah Bawipa nih hin a thi hmanh a hngak kho lo i thi lo in a nung bu bak in van ah ai kalpi cu. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Thi lo bak in van ah ai kalpi cu. Bia ruah te tunai i Bible ca pathumnak kan relmi Jude ka 14 16nak ah khan zeiti a ra laimi kong zong a chim ti prophes a pe prophecy a tuah te Pathian nih a lung ummi bia a chim te a theihter te a hngalhter te thil a ra dingmi a cang ding zong a chim te zei ruangah Bawipa hawikomhnak an neih caah a si. Cu nun te cu kan nunnak ah hin thazaang kan i lak khawh ahcun cute cu a kan bawm ngai la ti hi ka zumh a si. U le nau hna, kan pawngkam ah zum lotu tampi an um. Phunphun an tampi sihmanhsehlaw cu lakah zumtu ṭha te kan rak neih hna ti khi langhter ta ka duhmi si. Kha cun a pahnihnak i chim ka duhmi cu hi hi a si. A pahnihnak ah Enoch zumhnak ah Hebrew ngan 11 ah panga paruk ah kan cawnpiak mi cu zei si kan ti si ahcun Enoch nih hin Bawipa lung a lawmhter ee. Titi Enoch nih hin Bawipa lung he a lawmhter ee. Bawipa kha a zum a ti. Pathian a um ti hi a zumh. Bawipa a zumh i cu Bawipa a zumhnak nih cun hei Pathian nih cun Enoch cu miding ah a cohlan cu. Cucaah pei a nunnak a lak cu van ah thilo in nunnak a lak cu tiah Hebrew ah a kan cawnpiak. Enoch nunnak ah hin zeidah lang? Bawipa a lawmhter. Bawipa lung lawmhter hi pakhatnak ah chia. Pathian hi a zumh bak. Bawipa a zumh bak. Cu zumhnak cun Pathian nih miding ah a cohlan. Bawipa lung a lawmhter ti hi Enoch nunnak in kan hmuh khawhmi ka zawn ah pakhatnak ah a si. Cun tunai ka relmi ah Enoch cu Pathian nih a ra lai dingmi kong vawlei mi bia a ceihnak ding kong zong Bawipa nih a chim. Cu dih hnu ah cun Genesis ngan paruk a hme pakua mah hi zawn te he langhter ta ka duh. Genesis ngan paruk a hme pakua ahcun zeidah kan hmuh kan ti si ahcun zeidah si? Noah kong kan hmuh. Cutluk i misual tampi lakah Noah cu Bawipa nih a lawmhmi pa a si. Noah zong Bawipa he a tlonglengmi mi pa a si ee tiah a kan cawnpiak. Okay kha van zoh ta u. Noah cu Enoch i a tu le i a palinak ah a ummi pa a si. Zoh u law Noah cu khi khi nan van hmuh khi Noah cu number pakuanak khi si. Enoch cu number paruknak ah a um. Sihmanhsehlaw Noah a chuah ah hin Enoch cu a thi cang. Sihmanhsehlaw Enoch i a fapa Methuselah a si, Methuselah a fapa Lameh a si. Lameh cu Noah i a pa a si. Kha Lameh tiang khi a nung. Lameh tiang khi Enoch a nung. Hika zawn i scholar pawl nih an chimmi le caṭialtu pawl nih an ṭialmi ka ngaih le ka rel tikah ka lung a tling ngaimi cu zei si? Judah mi pawl i family chungkhur khar an i ṭhithruai ning le an kal ning kong ah hin a ti. Zei si? Judah mi ahcun an pa le an pu le pawl hi influence kha a sang tuk. An nu le an pa le an pa le pawl influence kha a sang tuk. Chungkhur khar pa nih an hruai hna i an chungkhur khar an hruai hna cu pinah an tu in tu chin tiang in an hruai mi hna an zohkhenhnak kha khuaruahhar a mak taktak mi si. Cucaah cun atu i Noah in a cunglei vialte hi Enoch i a zumhnak le Enoch i Pathian a ṭihzahnak a ruang ah hin Noah tiang khin chan li tiang khi Pathian a ṭihzahmi chungkhar pasal ṭha an si ee. U le nau hna, khi anih khi cu a pa khi mu bochan tuk mi Pathian a ṭihzah tukmi a si. Sihmanhsehlaw khi a fapa khi atu le pawl cu khi an tlau viar. Eh, kan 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 ton tawn lengmang te u. Vawlei se phunphun ruangah si ko lai. Sihmanhsehlaw zoh u law Enoch nih hin a lang ngaimi cu Genesis ngan paruk a hme pakua kan zoh tikah Enoch nih hin a langhter ngai ko mi cu zeitluk in dah Enoch nih hin a fale hna he Pathian dawtnak le Pathian ṭihzahnak le Pathian upatnak lei le Bawipa lei ah zeitluk in dah a ṭhanpi hna le zeitluk in dah a chungkhur khar a zoh hna le zeitluk in dah Bawipa a ṭihmi pa a si hi a langhter fawn. U le nau hna, nu le pa hna, nangmah cu Pathian dawtnak kan thei tawn, kan thei tawn nain kan fanu le kan fapa le kan ṭhithruainak hna kan tlolhmi tam tuk a rak um cio tak. Sihmanhsehlaw Enoch hi Bawipa a ṭihzah i Bawipa he ai kommi a si rualrual in a chungkhur khar a fale hna atu tiangin in Noah i a pa tiangin zeitluk dah Pathian lei ah a rak ṭhithruai hna ti kha nihin ni caan ah hin cute cu kan thazaang seh ti ka duhmi si. A donghnak bik ah hihin tam nawn te van chim caan lak deuh i ka duhmi si. Donghnak bik ah chim ka duhmi cu mah hi kong si ni thum ni zan ah khan ka chim. Sihmanhsehlaw van langhter ka duh. Mah hi cauk Disciple Cross timi cauk hi ka duh ngaingaimi si i Every T. Willis timi pa nih hin a ṭialmi cauk a si. Amah cu missionary in Indonesia a kalmi pa a si. Indonesia a kal i a hong zoh tikah zei si Jesuh Khrih hnuzultu timi si khawhnak dingah Pathian hnu kan zulh khawhnak ah hnuzultu ṭha discipleship si khawhnak dingah hin a herh tukmi tiah a ruah i cauk pali a ṭial. Cauk pali a ṭial i disciple cross timi khi a pakhatnak a thawk i cu zei si? Zul vailam tiah khawh. Bawi Jesuh Khrih na zulhnak ding ah hin Bawi Jesuh Khrih na zultu ṭha na sinak ding ah hin Jesuh Khrih na zultu ṭha na si khawhnak ding ah hin zultu vailam a um a ti. Cu zultu vailam ah cun a pakhatnak bik cu spend time with the master. Na Bawipa na Pathian he caan na pek bak a hau te. Bawipa caan pek loin Jesuh Khrih na zultu ṭha si khawh si lo ee te. Bawipa caan pek loin Jesuh Khrih caan pek loin Pathian caan pek loin theitlai khawh si lo te. Johan a ngan hlei nga a hme panga ah khan zeidah a si kha? Keimah cu mitsur ruang ka si i nannih cu a nge nan si i nanmah cu hi a ruang a simi keimah hin nan i peh lo ahcun thei pakhat nan tlai lai lo a ti. Cucaah cun a pakhatnak bik cu zei ruangah dah zumtu Pathian dawtnak a rak thei ciami tampi kan um nain zei ruangah dah thei nan tlai khawh lo? Nan nunnak ah hin dawtnak thei hna hi a tlai khawh lo. Ṭhatnak thei hna a tlai khawh lo. Mah le mah i uk khawhnak hmanh hi a tlai khawh lo. Nan nunnak ah hitin zumtu ah thei nan tlai khawh lo ti ahcun a first a foundation a pakhatnak bik cu nan i peh lo caah a si ti. Nan i peh lo caah a si. Nan i peh lonak a langhnak cu zeitin dah a langh? Caan nan pe lo mi pe langhter cu ti. Spend time with the master. Cucaah theitlai a duhmi zumtu nih cun Jesuh Khrih he kan i peh bak hau. Daily ni fatin kan i peh hau ti. Ti hi a kan cawnpiak mi si. U le nau hna, nikhat ah nazi pariat hi zei si? Nikhat ah nazi pariat hi rian kan ṭuan. Nikhat ah nazi pariat hi kan it. Nazi 16 a dih cang. Nazi pakhat hi rawl na ei. Breakfast ah minute pakul, lunch ah pakul, cakhaw cun zanriah pakul hrawng thingthei le ṭukmaṭak supsap na eimi he ral ah tam nawn lai nan pakhat in si ko seh law. Nazi 17 hi cu kharhawng hrang an caan a dih. Motor hi nazi pahnih hrawng na mawng. Na kal lei ah nazi cheu deng mang na kir lei ah supsap hi ka hrawng hrang nai chawh nai va mi he nazi pahnih hrawng hrang na mawng cang e zeizat dah tang nazi pali lawng caan tang nazi pali ah khin nai kholhnak le nai ṭamnak ah hin nu cu nazi pakhat hrawng deng mang nan rau pa hi minute 32 hrawng kan rau la ṭamh moihnak le thil thlennak luklak ah hin cu ahcun kan caan a dih nazi pathum a tang nazi a pathum a tang mi ah hin na phone hi van kau law a cheukhat cu nan phone screen ah hin nazi paruk hna a cuang nazi panga hna a cuang nazi pakul le pali caan kan neih mi ah hin Bawipa he i pehtlaihnak caan kan nei bak lo. Spend time with the master. Na Bawipa he i pehtlaihnak caan na ngei lo e ati. Na Pathian pehtlaihnak caan na ngei lo ti. A bia ngaih caan zong na ngei lo. A bia rel caan zong na ngei lo. Thlacam caan zong na ngei lo. A kong ruah caan zong na ngei lo. Zeitindah a kong na hei ruah lomi pa, zeitindah a bia zong na hei rel lem lomi pa, na hei chawnh lem lomi pa, na hei pehtlaih lomi in zeitindah thei nan tlai khawh lai ti hi a kan cawnpiak si. Cucaah zumtu a simi cu Jesuh Khrih hnazultu a simi cu Bawipa aa bochanmi hna cu a pakhatnak bik ah nan Bawipa he caan nan hmang maw ti kha question mark nganpi a biapi cu si u le nau. Dawnmi nu le pa u le nau hna kan nu nih hin a ka ti. Puarthawng pa ti hawi kai manh lo kai manh lo na ti nain a ka ti. Aw na duhmi hi na tenh khawh peng ko. Kai manh lo tuk hi ka ti lio hna khin ka hawi le pawl hna nih hong ka duak hi lai dawr ah khan breakfast ka ei ta hna la basong kan tlorh ta hna la bia kan van ruah pa ta hna la chikkhat te sa ko la dak nau thla pa na khin ka van ten hram tawn la na duh mi an na ten ko nan na duh huaha lo mi an cun caan na ngei bak lo nan si cio men ko lai tiah ka zumh ko nan duhmi zawn ah cun nan tenh khawh ko nan duh lomi tu ah cun caan na ngei lo sak lo mei Cucaah cun nai pum khawh lonak a ruang zong zeidang si lo. Thla na hei cam lo zong zeidang ruang zong si lo. Bible na hei rel lo zong zeidang ruang ah si lo. Biakinn na phak lo zong zeidang ruang ah si lo. Caan ka ngei lo na ti nain na ngeih lo si lo. Si na duh lo caah tu a si deuh. Na duh lo caah khan caan na ngei lo cu. A ngai tak ti lo ahcun chikkhat te i kun caan hmanh kan ngeih lomi te hna cu caan ngeih lo si lo. Kanmah nih caan kan ngei lo kan ti na a si lo. Vawlei cungah hin Pathian nih hin nazi pakul le pali a kan pek dih cu. Vawlei cung i nangmah nak i a rum deuhmi pa le rian tam deuh a ṭuanmi pa zong khi 29 ngei hlei lo cu. Nazi pa 24 a nei. Trump zong hi 24 a ngei ko cu. Ziah hi vialte nangmah nak in mifim le milian ngan le mi ṭhawng le mi rumrum le rian tor le thiang a ngeimi pawl nih Bawipa cai caan an hei pek khawh ah nangmah le keimah nih caan kan ngei lo kan timi hi anmah nakin maw kan rian tam hlei tam nai sai hlah. Zei ruangah caan kan pek lo caah si kan duh taktak lo caah si ti. Cucaah cun Bawipa he lenti umṭi kalṭinak ah hin amaru cu caan na ngeih bak hau ti. Cuti caan na ngeih tik i Pathian he nai peh lawng ah pei thei na tlai khawh lai cu ti a kan cawnpiak si. Enoch nunnak zong cu cu si cu. Bawipa he an lenti khawhnak kumpi kum 300 chung Bawipa he cuti an lenti an umṭi khawhnak le Bawipa he kalṭi khawhnak cu Enoch nih caan a pek te. Enoch nih Bawipa a caan a pek te. Caan pek zei si nun pek a si ti te. Na nunnak na pek tikah hin Bawipa zeitluk na aa lawm. Na nunnak na pek tikah hin cu Pathian lila nih na caan na pek tikah aan sersiam amah lila nih. Na ral vialte, na pawngkam i ummi vialte, na tluk na rilh sualnak hnga lo ding ca li ah amah lila nih aan bawmh ṭhan lila le aan sersiam lila ṭhan le a kan sersiam lila kan tharchuah ṭhan lengmang nak ruang cu amah sinah caan pek lengmang a hauhnak caah a si. U le nau hna, tuchun caan zongah Enoch kong kan cawnmi nih kan nunnak ah hin thazaang la si ti ka duhmi cu kan pawngkam ah zei bantuk dirhmun phun Jakob hmanh ah Bawipa a zahpi lomi Bawipa a zahpi lomi zumtu ṭha kan si dingmi hi hika zawn hmun ah a kan cawnpiak i cu rualrual in Bawipa hi ka sinah hin a tlongleng duh ve hnga maw? Ka biachim ah hin Bawipa nih hin a ka ngaihpiak huam hnga maw? Ka khuaruahmi hi ah hin Bawipa hi nih hin a ka ngaihpiak huam ve hnga maw? Bawipa hi lenti ding ah cun mu nan pahnih nan ruahnak le nan duhnak ai dan a si ahcun an kalpi lo hrimhrim la. Nangmah lawng an chiah ta ko lai cu. A thiangmi Pathian cu a sualmi lakah um kho lo a ti. Cu ve bantukin kan khuaruahnak te hna, kan lungput te hna, kan zia te hna, kan nunnak te hna, kan zeizong vialte hna hi Bawipa nih hin a ka hmuh tikah hin a ka kalpi duh hnga maw, a ka ceihpi duh hnga maw ti kha u le nau hna Enoch nunnak nih a kan cawnpiak. Cu ve bantukin a donghnak bik i hika zawn nih a kan cawnpiakmi cu Bawipa na caan pe ve tuah. Bawipa caan na pek tikah thei tampi na tlai lai. Thei kan tlai khawh lonak cu Bawipa he hawikomhnak kan neih lo caah a si. This is discipleship is not emotion. It is devotion. Jesuh Khrih na zul kan timi cu lungthawh si lo. Lungthawh caan i vuk vek vuk vek vuk vek ti tor cheng pek i lungthawh lo po pek duh lo zong si lo. Lungthawh caan i heh ti ṭan ngang i lungthawh lo caan i ṭan duh ti lo zong si lo. Lungthawh thathawh caan i pumh fel ngang i lungthawh thathawh lo po i pumh huam lo zong si lo. Lungthawh thathawh caan i dinfel ngang i lungthawh thathawh lo caan po i dinfel ve ti lo ti zong a si fawn lo. It is devotion a ti. Devotion Bible siang kan kai lio ah hin ka huam lo cemmi cu zinglei devotion si. Zinglei devotion cu zeidah si kan ti si ahcun duh zong duh lo zong ah kan thawh Bible ha kan relter thla kan camter peng le kum li chung ah kan tuah. Zei ruang dah kan tuah ti si ahcun an lungthawh lawng ah thla a cammi si hna hlah seh, lungthawh lo zong ah tho hna seh, an zia, an nunnak, an character ah va cang te seh law thawh lengmang i thla cam lengmang i Bible rel lengmang i Pathian i hawikomhnak ngei lengmang hi an zia va cang hna seh ti kha an kan ser hram cu. Jesuh Khrih zul timi zong cu thathawh si lo a ti. Jesuh Khrih zul kan timi cu devotion a si. Zia cang lakin nifatin tein Bawipa he caan hman ṭi lengmang kha cucu zultu nun lamthluan a si. Cucu Enoch nih kumpi kum 300 a tuahmi rian a tuahmi lamthluan a si. Kumpi kum 300 bak kha cuticun Bawipa nunnak a hman tikah Bawipa lawm tuk la ka fapa ra tuah. Nang cu thi lo na nun bu tein vancung khua ka sinah rak ra. Vancung ah kan i hawikom cang lai. Vawlei ah i hawikom ti lo tu cu zeiti? Van ah kan i hawikom cang lai ti Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cu nunnak te cu kan nunnak cio ah thazaang a kan petu si ve seh law hi pa nunnak hmang hin zumtu kan nih vialte a lamkip i kan ṭhan khawh nakhnga kan dihlak caah Bawipa in thang thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Kan dihlak kan dir lai. Thaw. Thluachuah kan petu Pathian A Fa Jesuh le Thiang Thlarau Vanram tei le vancung khua Mi zakip nih thangṭhat u sih. Tuchun Bawipa thangṭhat awkah a rak chuakmi zumtu fanu fapa le vialte hna nan dihlak cungah le online a rak kan telpimi Khrih ah kan u kan nau vialte nan dihlak cungah le CEBC Khrihfabu chungtel member ngakchia bik in upa bik tiang kan dihlak cungah hin kan Pa Pathian i a kan dawtnak Fapa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau umpi lamhruainak cu atu le zungzal dong loin hmun caam cing ko seh. Amen. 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 Vawlei par thlen rih ko maw? Na nun tah re a thei tuk cang maw? Na harnak le temhinnak chungin na hreng rih ko maw? Na thilri vialte kha Jesuh sinah pe dih ko. Pe dih ko, pe dih ko, Jesuh sinah pe dih ko. Ruah khawh le lawmhnak le lungdai hnangamnak kan pek lai. Pe dih ko, pe dih ko, Jesuh sinah pe dih ko. Dinnak chungah an dinhter lai. Lawmhnak in an khahter lai. Pe dih ko. Muihnak hin hawi si sual maw? Mitthli he ni le thla relmi na si maw? Thukmi horkuang chungah na um caan sau cang maw? Na thinlung mitthli vialte hmanh an theihpiak ko. Pe dih ko, pe dih ko, Jesuh sinah pe dih ko. Na ruah khawh le lawmhnak le lungdai hnangamnak kan pek lai. Pe dih ko. Dawtmi le deuhmi na si maw? Tamnehnak le nihsawhnak nih an dawi maw? Ṭih hlah an ko tu Pathian nih a fawimi lam an kamh lo. Teinak tu kamhmi na si na tei lai. Pe dih ko, pe dih ko, Jesuh. Jesuh sinah pe dih ko. Dinnak chungah an dinter lai, lawmhnak in an khahter lai. Pe dih ko. Pe dih ko. Thiang Thlarau kan sawm, na duh bang kan hruai. Jesuh lam le biatak.